Praise the Lord. Is there anybody who can translate in Konkani? Somebody who can help me in translating in Konkani? Anybody? Nobody? Oh, Father God, we thank you. We need some help over here this morning. There are so many people who have come with a hunger and thirst to receive your word, and they do not understand the language in English. Loving Father, help us. Send somebody who can help us to translate in Konkani. Even those who are listening at this very moment, might be on cable TV or wherever. If you are a good translator, we need you. We need this gospel to be spread like a sweet fragrance in the hearts of people who are hungry and thirsty. Thank you, Father, for answering our prayer. In Jesus' name, Amen. God is so good. He will just fix it up. Don't worry. Just. Hallelujah. Isn't that amazing? Very good is our God. And that's what God is telling us, that in the midst of all our needs, we should not get worried, but cast our cares unto Jesus who cares for us. So very important is when worry comes to us, we must be extremely careful that we do not allow worry to have a hold on us. Because worry is not from God. It's from the enemy. Hallelujah. Hallelujah. And that's why he says, cast all your cares, means cast all your worries unto Jesus, for he cares for you. Amen? So I think we should study on worry then today. Let me change the topic. Let's study on worry. Today the Lord, all those who went for Mass, today is about the Good Shepherd who comes in search of the lost sheep. Yeah? Put it on there, no? So the Lord is a Good Shepherd. So when you make Jesus the shepherd of your life, he will keep you away from worry. जेन्ना जेसूक आमी आमचो बरो गवळी कोत्ता सगळे खोंतींतलो तो आमकां भायर दवरतलो. Thank you, Lord. Brother, you will have to increase the volume. Hallelujah. So here was a need. There was a need right now for Konkani translation. आतां आमकां गरज आसली कोंकणीन ट्रान्सलेट करपाक. And what I did was just made a prayer. आनी भावान एक मागणें केलें. And God inspired somebody who was sitting to get up and come. आनी देवान म्हज्या मनान घालें. म्हज्या आंटीक सांगलें चल, ती म्हाका सांगूंक लागली हांव फाटीं सरताली, पुणून ती म्हणली वच तुजे लागीं जातलें, तूं कर. Hallelujah. And the problem is solved. God is not looking for perfect people. देव जेन्ना पळयता तो आमचें काळीज आनी मन पळयता. आमचे लागीं जातलें की ना तें पळयना. Little you will have to increase your volume. Yeah. Okay, you are doing fantastic. Hallelujah. God is not looking for perfect people. लोक देव पळयना आमचे लागीं सारकेंच बरें जातलें तो हें पळयना. But God is looking at a good heart But who wants to help those who are in need. पूण देव आमचें बरें काळीज पळयता जे गरजेवंताक पावपाक आनी आदार करपाक.
So in all of us who are seated here, you will agree with me, we have got different kinds of worries in our life. आमी सगळीं जीं हांगा आयल्या कसली ना कसली खोंत आमच्या मनान आसा. Some of them are worried about their jobs, थोड्यांक आमकां बरें काम मेळोवपाक हुस्को आसा. finances, relationships, आमचे लागीं पयशे आसतले की ना, आमची सोयरीगोत एकामेका थंय बरी आसतली की ना, about our children, आमची भुरगीं कशीं वाडटलीं, तांचें about कितें our जातलें, health, आमची भलायकी कशी आसतली. and also some of us who have got our pets. थोडे आमकां आमच्या घरांनी जानवरां आहात, सुणी माजरां, तांचें कितें जातलें, तांचे खोती आमकां आसात. Hallelujah. So there are always going to be problems in our life. तर आमच्या जिवितांत सदांच कसले ना कसले त्रास आसतलेच. So we got to understand that even though problems are there, those problems always put pressure on our thoughts and we get into worry. पूण आमी समजूंक जाय की जेन्ना आमच्या जिवितांत त्रास येतात, ते त्रास आमच्या मनाचेर दबाव घालतात, प्रेशर घालतात आनी ताका लागून मागीर आमी खोती काडीत रावता. Now first thing I should remember that worry is not helpful. It is unhelpful. पयले सुवातेर आमी जाणो जावंक जाय की खोती काडप म्हणल्यार बरें न्ही, ते आमकां Those- माल जाता. Those who get worried and carry all the time worry in their mind, that worry never helps you, it actually destroys you. जे कोण आमी खोती काडटा ते खोत आमकां कित्याकूच बऱ्याक पडना, पूण वयल्यान आमकां त्रास करता आनी आमचें जिवीत इल्लें इल्लें पाड जायत वेता. Do you agree with that? Come on, do you agree with that? Because worry will always make you think negative things, burden yourself, and those who are all the time carrying the worry will never be able to accomplish anything in their life. जे कोण आमी खोती काडटा ते आमचें जिवीत बऱ्या मार्गार वचना, पडते जाल्यार दुसरे वाटेन वायट वाटेन देंवता आनी आमी कितेंच बरें करूंक पावना आमच्या A जिवितांत. person who is worried is all the time having negative thinking in his mind. Instead of having a solution to the problem, that person is only creating more problems. जो कोण खोती काडटा ते बरे वाटेन ताका कांयच उपाय ऑर सोल्युशन मेळना, ते आपले प्रॉब्लेम कसो सोडोवपाक ताका कळना, पूण पडते जाल्यार आनीक आनीक त्रास तो आपणाकूच तयार करता. Praise the Lord. So many a times we get worried about some wrong decisions that we have taken in the past. जायते फावटी आमी खोती काडटा की आदीं आमी कितें तरी जे निर्णय घेतले ते सारके घेवंक ना, आतां कितें जातलें तांचें. Because today wherever we are, in whichever situation we are, is because of the decision and choices that we had taken in the past. आतां आमी जे जाग्यार आसा, आमी आदीं पळय कितें निर्णय घेतल्यात त्या निर्णया खातीर आमी थंयसर आसा. Hallelujah. And might be those decisions were not right. आनी ते आमचे निर्णय घडयेक सारके नासले. Now we keep thinking about the mistakes that we have done in the past and we keep pondering on that and keep hurting ourselves and thinking of those people who made us take those wrong decisions and keep thinking about all these things. आतां आदीं आमी कितें चुकी केल्या पळय ताचेर आमी परतून परतून चिंता, कित्याक केलें, ताणें म्हाका सांगलें करूंक म्हणून हांवें केलें, अहें तें चिंतून चिंतून आमी तिचरूच घुस्पून घुस्पून उरता. God loves each one of us. देव आमच्या जण एकल्याचो खूब मोग करता. But God is not interested in our past. पूण देवाक आमच्या आदल्या जिविताची कसलीच गरज ना आनी ताका पडलेलें ना कितेंय आसूं आमचें फाटलें जिवीत. God is not looking at our past. देव आमच्या आदल्या जिविताक पळेच ना. He wants a great future for us. ताका जाय आमकां एक बरो फुडार आसलेलो. He has a great plan and a purpose for us. ताणें आमचे खातीर एक बरी मांडणी तयार करून दवरल्या And He's making ways to bring it into completion. आनी ती मांडणी सारकी जावपाक तो नव्यो नव्यो वाटो आमकां तयार करता. And the way that these things can be stopped is by the devil giving us worry. पूण देवान जी मांडणी तयार केल्या ती आडान दवरता देंवचार आनी कशे भाशेन आमच्या मनान तो खोती घालता, चिंतना घालता, वायट तुजें कितें जातलें, अहें कितें जातलें तें चिंतून चिंतून आमी उरता आनी देवाची मांडणी आमच्या जिवितांत सारकी साकार जायना. And those who are all the time worried, they can never experience a great future in their life.
आनी जे कोण खोतींनी चिंतनांनी घुस्पून उरतात तांकां बरो फुडार तांच्या जिवितांत केन्नाच मेळोवंक शकना. Because a person who is worried has no control over his future. कित्याक जो कोण खोतींनी बुडलेलो आसा ताका आपल्या फुडाराचेर कसलोच कंट्रोल ना. तो धरूं शकना आपलो फुडार, फक्त खोतींनी उरता. Because when a person is worried, his situation is so miserable that his mind is not working correctly. जो कोण खोतींनी बुडलेलो आसा ताचें मन सारकें चलना आनी ताचें जिवीत बरें आसना, सारकें खोतींनी बुडलेलेंच आसता. That's why we should remember that worry is unhelpful. देखून आमी चिंतूंक जाय आनी जाणो जावंक जाय की खोती काडप, चिंतना परत परत तातूंतच घुस्पून रावप बरें न्ही, वायट तें आमकां. Hallelujah. हालेलुया. Now, how many of us are talking right now? Now, we are all over here. How many people are talking right now? आमी जी हांगा आसा कितलीं जाणां आमी उलयता ह्या वेळार? Come on, among us, how many people are talking? Huh? That's wrong. Translate. कितलीं जाणां उलयतात काय म्हणल्यार जाबाब आयलो की दोगांच उलयता. पूण भाव सांगता ना, सारकें ना, दोगांच उलयनात. Two people are speaking with their mouth open, speaking words. But you who are listening, your mind also is speaking to you. दोगां जाणां तोंड उकटें करून उलयता, पूण तुमी जी बसल्या तुमचें मन तुमचे लागीं उलयता. Some of you, your mind is agreeing to what I'm saying. थोड्या जाणांचें मन म्हणटा वय भाव सांगता तें सारकें. Some of you, your mind might be saying, what is saying, I'm not ready to agree. थोडे म्हणटा तो कितें सांगता तें हांव स्वत मानिना, तो कितें सांगता तें. So in other words, every moment of our life, whether we open our mouth or not, our mind is all the time giving commentary. Just like there's a cricket commentary going on, in our mind with our mouth closed, some commentary is all the time going on. सगल्या वेळार आमी तोंड उकटें करूं वा ना करूं, आमचें मन आमचे लागीं उलयत आसा, कितें ना कितें आमकां सांगता. And when that commentary is going on, and if that commentary that is going on is negative, and you don't stop that commentary, then that commentary which is going on in your mind will lead you on the path of destruction. जेन्ना आमचें मन आमकां कितें कितें सांगता, आमी तर ती चिंतना बंद करिना जाल्यार आमची वाट बरी जावची आसा पळय ती वांकडी जातली, सारकें जावचें ना. Hallelujah. हालेलुया. When I was about to come and stand here, I asked a person that who is going to translate. जेन्ना आपूण हांगा येवन उबो रावलो तेन्ना आपणें कोणाक विचारलें आतां कोंकणीन कोण सांगतलो. So that person said, somebody is on the way and this person will translate. तांणी सांगलें कोण तरी वाटेर हा आनी तो मनीस तुमकां कोंकणीन ट्रान्सलेट करतलो. That person will be here. तो मनीस पावतलो आतां. So I was at peace that that person will be here. आपूण सुसेगाद हारलो, शांती जाली म्हाका की कोण तरी येतलो म्हणून. But when the song was going on, पूण जेन्ना हांगा गायन चलतालें I did not see anybody come here. कोणूच आपणाक दिसोंक ना. So should I get worried? तर आपल्या मनान आपणे चिंतना हाडपाची, आतां कितें जातलें, कशें जातलें, आपणे खोती काडपाच्यो. I know one thing, that this place belongs to God. He is the master, He is the ruler, and He is the one who conducts the retreat. Neither me, nor Brother Alred, or anybody. आपूण जाणो की ही स्वात देवान रचल्या, हो रितीर देव चलयता आनी सगलें देवाच्या हातांत आसा. कोण ना कोण येतलो आनी सगलें देवाचे येवजणे प्रमाणे सारकें जातलें. Hallelujah. हालेलुया. So I had a choice to get worried, तर आपणाक दोन करूं येता आसले, खोती काडूं येता आसल्यो, or take the worry that is in my mind, or take that problem which is in my mind and give it to the good shepherd. His name is Jesus, and tell him, I cannot do anything, you better look out what to do. तर आपणा लागीं दोन वस्तू करूं येता हाल्यो, खोती काडूंक ना जाल्यार जेजूक सांगूंक, जेजू तूं बरो गवळी, हे जो प्रॉब्लेम आसा तो तुज्या हातान दिता आनी तूं ताचो सुटावो सोडून काडटलो. Hallelujah. हालेलुया. And that's exactly what I did. आनी तें आपणें केलें. And we got a wonderful person who is translating so beautifully, so lovingly, and everybody is able to understand.
तर जेजूक आमी आमचो प्रश्न उक्तो केलो आनी ताणें सगळे जाग्यार घाले. God wants us always to be happy. देवाक जाय आमी सदांच खुशाल आसलेली. He wants to fulfill His plans which are amazingly high in our life. ताचे जे आमचे खातीर ताणें फुडार मांडणी तयार केल्या ती एकदम बरी आमकां ती खऱ्यांनी जाल्ली. ताका जाय आमच्या जिवितांत ते बऱ्यो मांडण्यो तयार जाल्ल्यो. God wants our life to be a life of fulfillment, a life full of peace. देवाक जाय आमचें जिवीत बरें खुशाल शांतीन भरलेलें आसलेलें. And today the Lord wants to tell us, no matter what you're going through, peace is possible to every person, even in the midst of the worst trial going on in your life. तर आयज जेजू आमकां सांगता कितलेय तुज्या भोंवतणी संकोश्ट दिसूं एक वादळ कशें दिसूं पूण कांयच भियेनाका. तुज्या खातीर हांव शांती तयार करता आनी तुका ह्याच तुज्या घुसपाक गोंदळाच्या जिवितांत तुका शांती भोगूंक मेळटली. To experience this peace, we must learn to open our heart and let Jesus come in and dwell in us and rule over our life. तर आमकां तरी शांती भोगूंक जाय जाल्यार आमी जेजूक आमचे काळजाचें दार उक्तें करून ताका भितर घेवन आमचें मन आमचें जिवीत ताका चलोवपाक दिवंक जाय. We must allow Jesus to lead us. We must allow Jesus to guide us and help us to renew our mind. आमी जेजूक संदी दिवंक जाय आमचें जिवीत चलोवपाक. तो फुडें चलता ते वाटेन आमी चलून आमचें जिवीत फुडें व्हरपाक ताकाच आमी संदी दिवंक जाय. Let's look at what Jesus is saying. Isaiah 43, verse 1, 2 and 3. देवाचें उतर आमी पळोवया. आयसाया 40 आनी 3 पयली वळ, पयली ती तिसरी वळ. But now thus says the Lord that created you, O Jacob, and he that formed you, O Israel. Fear not, for I have redeemed you. I have called you by thy name. You are mine. Praise the Lord. Now the Lord is saying that He is the one who created you. He is the one who formed you. He is the one who loves you. And He's saying, fear not, for I have redeemed you. I have called you by my name. You are mine. देव इस्रायलाचो राखणो आनी तारोक. जाकोबा हांवें तुका रोचला, इस्रायला हांवें तुका आकारून हाडला. तर आतां हांवूच सर्वेस्पोर अशें सांगता, भियो नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. तुजें नांव घेवन हांवें तुका आपयला, तूं म्हजोच. Hallelujah. Hallelujah. Here the Lord is saying that He who created you has created you in His likeness and image, and He has created you awesome, fantastic, and He loves you very much. तो देव आमकां सांगता हांवें तुका इतले आपुरबायेन इतल्या मोगान रोचला आनी तूं म्हजोच, तुका हांवें मोगान आकारला. He has created you by His love. खूब मोगान हांवें तुका आपुरबायेन रोचला. He has created you for love. मोग दुसऱ्या खातीर दिवपाक तुका रोचला. And He has created you in love. आनी मोगानूच तुका रोचला. So He is saying nothing can separate you from me. तर तुका म्हजे सरशिलो कोणाच्यानूच आनी कित्यानूच सोडोवंक जायना, भायर काडूंक जायना. And He's saying, do not fear. भियो नाका तो म्हणटा आमकां. I am the one who has redeemed you. हांवें तुका सोडयला. That word redeem means you have paid a price in exchange to set you free. सोडयला म्हणजे ताणें कितें तरी आमचे खातीर दिलां, आपल्या रोगतान ताणें आमकां सोडयला. For example, if I kidnapped her, सपोजींग म्हणटा भाव म्हाका ताणें किचो तरी व्हेलें, पयस व्हेलें. kidnap. What is the word kidnap? Huh? जप्त केलें. जप्त म्हणजे हांव Okay. आतां कितें म्हाका नाच केलें, व्हेलें किचो तरी. Okay. She does not belong to me, हांव ताचें न्हय, but I kidnapped her. पूण तो म्हाका व्हरता. Now she is under me. आतां हांव तो सांगता पळय ताच्या खाला आहा. So I call up the mother तो म्हजे आंटीक फोन करता.
and says, if you want your daughter back, आनी तुका तर हांव परते आयिल्लें जाय you must pay me 5 लाख a, 5 lakhs 5 lakhs, so cheap. You have to pay me at least 1 crore. ओके 1 crore तुवें दिवंक जाय म्हणटा You तुका can't be तो so परते cheap. जाय. Praise God. Okay? So the mama loves the baby. सो माय भुरग्याचो मोग करता She removes all her gold, all her ornaments, all her fixed deposit, or sells the house, everything, and brings the money. तर आहा तितलें भांगार कितें भाटां आहा ती विकता सगळे घराचेर रीण काडटा आनी हाडून ते पयशे तांकां दिता Now, when she is in my hand, does she belong to me legally? जेन्ना हांव ताचे बरोबर हा हांव ताचें जाता भावाचें जाता काय म्हणटा No. ना But by force, I've taken her in custody. पूण फोर्सान म्हाका ताणें व्हेला म्हणून हांव ताचे बरोबर आसा But when the payment is given, पूण जेन्ना ते पयशे आनी ताका कितें जाय तें दिल्या उपरांत there's an exchange. थंय आतां कितें जाता पयशे दिता आनी म्हाका परत घेता The price has been paid to redeem. तांणी जे कितले पयशे सांगलेले पळय ते पयशे दिले आनी सोडयले So that's what he's saying. तो तेच देव आमकां सांगता That's what आपणें God is saying, that you are so precious that I have paid the price with my son's life, with my own life, with my own blood in exchange of you. You are so precious to God. तो देव सांगता आमी जण एकली देवाक इतली मोलादीक इतली आपुरबायेची की जेन्ना आमकां देंवचारान आपल्या चोपक्यान दवरलेली तेन्ना ताणें आपल्याच पुताक धाडून ताच्या मोरणा ताच्या रोगता वरवीं आमकां ताणें सोडून परती आपल्या वेंगेंत हाडल्यान So it is very important for us to know this truth, that how much God loves me. तर आमी हें जाणा जावंक एकदम गरजेचें की देव आमचो कितलो मोग करता He is faithful and He cares for you. तो केन्नाच आमकां साणिना आनी सगल्या वेळार आमचो परामोस करता When you are going through some negative experiences, He knows every detail of that experience. जेन्ना आमच्या जिवितान कितें तरी वायट जाता कितें तरी आमकां भोगता भितरल्यान तें सगलें ताका खबर आसा ताची बारीक बारीक म्हायती देवाक खबर आसा He hears your cry and He wants to help you. देव आमचो रडणें आयकता आमच्या काळजान कितें भोगता तें तो जाणो आनी तो आमकां आदार दिवंक येता But let's see, why is it not manifesting? पूण कित्याक आमकां गमना की देव आयला आमकां आदार करूंक आमचे भोंवतणी आसा If the Word of God says that, देवाचें उतर तर अशें सांगता and God is faithful, आनी देव सदांच then why सांगता is it that I'm not experiencing freedom? तर म्हाका सुटका कित्याक मेळना So let's look at the next line. सो दुसरी पळोवया When you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers, they shall not overflow thee. When you walk through the fire, you shall not be burnt, neither shall the flame kindle upon you. उदकांतल्यान वेशी तुज्या सांगाता हांव आसतलो नदींतल्यान वेशी त्यो तुका गिरासच्यो नात उज्यांतल्यान चलशी तूं लासचो नाय आनी दोगान तूं उलपोचो नाय Praise the Lord. Praise the Now, Lord. when I go through water, which is about 1 feet deep, I know that I cannot get drowned. जेन्ना हांव उदकांतल्यान चलता आनी तें उदक म्हज्या दोंपरा इतलेंच आहा हांव जाणो की हांव बुडचो ना म्हणून But when I'm going through the river, will I get drowned? पूण हांव एक व्हडल्या दर्यांतल्यान चलता आसतना ओवेताना हांव बुडूं शकता Come on. But the Why? Lord is saying, पूण देव trust me, म्हणटा I am with you. I will see that you are not drowned. पूण देव म्हणटा हांव आहा तुजे बरोबर म्हजेर विस्वास दवर हांव जाणो की तूं बुडचो नाय म्हणून When we go through the fire, उज्यांतल्यान तर आमी वेता even a matchstick fire, I'm not talking about the big fire, when you burn a matchstick and you want to light a candle and the candle is not getting light and the matchstick is burning, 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 coming close to your skin and you are thinking now it will get, and you are still holding and when it comes to the tip, does it happen? आमी तर एक काडी पेटयता वात पेटोवपाक आनी ती वात कित्याक लागून तर पेटोच ना काडी आमच्या हातान हा इलो इलो उजो लागीं येता आमी म्हणटा आतां तरी पेट्टेली पूण पेटोच ना आनी उजो आमच्या कातीक लागता मागीर आय आत जळलो हें म्हणटा आमी But the fire that he is talking is not a matchstick fire.
पूण देव जो उज्याची खबर सांगता तो एक काडयेचो उजो न्ही, तो व्हडले आकट्याची खबर He's सांगता. saying, when you trust in me, तो म्हणटा जेन्ना तूं म्हजेर विश्वास like दवरता, the three friends who were put in the furnace, ते एक जाण आसले पळय Shadrach, Meshach, and Abednego. शेद्रक मेसेक आनी आबेदनेगो ते एक जाण तांकां उज्याच्या आकठ्यान उडयल्ले. But even during that time, they are not worried. They are not worried. They are not worried about their death. They are praising God. ते तेगा जाणांक बांदून तातूंत उज्यान उडयल्ले, पूण तांकां मात पासून चिंतना आनी खोती नासल्यो. त्या वेळार पासून ते देवाक आर्गां दिताले आनी वाखाणटाले. And when they were praising God with no worry and fear, there was one more person in the furnace, and that the king said, he looks like the Son of God. जेन्ना तांकां आखठ्यान उडयल्ले आनी ते देवाक वाखाणटाले तेन्ना ते एक जाणा बरोबर आनी कोण आसलो आनी वयतान राजा म्हणू लागलो, तो दिसता तो देवाचो पूत कहो दिसता. And when they were brought out, आनी जेन्ना तांकां भायर काडले, there was no effect of that fire. ते उज्यान तांकां मात पासून तांची ल्हव सुद्दां जळोंक नासली. But what was amazing, the people who caught them and put them in the fire, when they opened the door, they were burnt. पूण कितें आमी पळयल्लें की तांकां जे व्हरताले भितर, तांकां वाट दाखयताले दार उकडून भितर व्हरपाक, ते फुड्यान आसले पळय ते जळोन गेले. They fudlan nahi, they mage arle. ओके ओके. But these people, nothing happened. The ones who were behind got burnt. फाटल्यान जे आसले तांच्या ते उज्याच्या दोगांनूच ते उलपले, पूण हे ते एक जाण भितर घाल्ले उज्यान तांकां कांयच So सांगना. when we are going through the waters, तर आमी जेन्ना उदकांतल्यान वेता, when we are going through the fire, आमी उज्यांतल्यान वेता, are we worried? आमकां खोती जातल्यो And if we are in the worry, आनी आमी तर ह्या खोतींनी बुडून always रावल्या. remember, a person who is worried is saying, I'm an atheist, I don't believe. जो कोण खोती काडटा तो अशें म्हणटा की हांव देवाचेर पातयेना, म्हाका देव ना. He can say, I believe in Jesus, आमी तोंडांतल्यान घोडेक म्हणटले हांव देवाचो मोग करता, हांव जेजूचेर स्वत मानता, but the evidence of worry in his life says that he does not believe in God. पूण जेन्ना तो खोती काडूंक लागता हें दाखयता की तो देवाचेर पातयेना. Hallelujah. हालेलुया. I just came from Africa. भाव आतांच नायजेरिया आफ्रिकाक नायजेरिया न्ही, युगांडा. युगांडाक थाना आयिल्ला. Praise God. I had one of the best experience of my life. आनी थिचोर ताका एकदम बरो जिविताचो एक अनुभव मेवलो. A week without electric power, एक सुमान भर थी इलेक्ट्रिसिटी नासली, a week without water. उदकूय नासलें सुमान भर. All that you have to go is to go down the stream and collect the water which is flowing. सकयल वचोंक जाय जाल्यार थंयसर एक व्हाळ व्हांवतालो पळय तांतलें उदक काडूंक जाय आसलें. Amazing life, 50 years. If you take our life in India, 50 years past, that life is now going on in Africa. 50 वर्सां आदीं गोंयान ऑर इंडियेक जसलें जिवीत आसलें उदक वचपाक हाडूंक जाय तसलें जिवीत आजून युगांडाक चलता. And people all around you are full of poverty. आनी सर भोंवती पळयल्यार फक्त गरीबसाणूच दिसता पळोवपाक. There are so many who have got only torn clothes on their body. खूब जाणां लागीं फक्त रोप घालता पळय तो पिजलेलो आसा. It was an amazing experience. पूण थिचोर एक अणभव वेगळोच तरेचो अणभव आसलो. And there was only 11,000 people who came for the meeting. 11,000 लोक थंय आयिल्लो आर्गाक. And those people, it was a very comfortable place, पूण ती सुवात एकदम बरी, सगल्यांक just like lawns full of grass. सगळे आतां भायल्यान पळयत जाल्यार गार्डन आसा पळय, लॉन आसा, तो हे हाली ती जागो. But there was no mandap on top. पूण वयल्यान कांयच सावळी नासली. So we would start at 9 o'clock in the morning सकाळी 9 वरांचेर सुरू करताले हांव and it would end up at 10 o'clock at night. आनी रातच्या 10 वरांचेर सोंपतालें. So during the daytime, only the clouds we had to pray to be the shade for these people. त्या जाग्यार सावळी ना म्हणटत आमी मागताले हांव की कुपांनी आमचेर सावळी घालची आनी सगळ्या लोकांक But we बरे would भाशेन- also pray, Lord, let the clouds be there, but let the clouds not leak. पूण आमी मागताले हांव की कुपां रावल्या पुरो सावळी घालून, पूण तांतल्यान पावस पडना आहल्या पुरो म्हूण. And what was amazing is all those days it did not rain. आनी खरेंच म्हणल्यार एक दीस पासून पावस पडोंक ना. And when it would be night, आनी रात जातच there were only 4 lights in the whole ground. त्या आख्ख्या ग्रावंडाचेर फक्त 4च लायटी आशिल्ल्यो. Amazing big lights
of 40 watts only. 40 Big lights of 40 watts only. You know, we go to the bathroom to put a light. एक धाकटुलो बाल्ब 40 वॉटांचो थंय So आसतालो. 3 lights were on the stage स्टेजीचेर 3 लायटी आसल्यो and 1 light for the people for 11,000 people. आनी 11,000 लोकांक एक धाकटुलो एक बाल्ब आसलो. So you can't see whom you are preaching to. तर ती कांयच दिसनासलें, काळोखूच आसतालो. But the best part was when you say hallelujah, 11,000 voices speaking from the other side, hallelujah. स्टेजीर थान फुडल्यान पळयत जाल्यार कांयच दिसनासलें. पूण जेन्ना म्हणटा भाव आपूण आलेलुया म्हणटालो जाल्यार 11,000 लोक बरोबर आलेलुया म्हणटा, तुका सारको आकांत कहो त्या वेळार येद्या व्हडल्यान आवाज So येतालो. if we have an open air like this, तर आमचे लागीं तर अहें आमीच तर आसत भायर गार्डनान, so our place would be full of 12,000 people. आमचो जागो 12,000 लोकांनी भरलेलो आसतलो. Now at this time with this sun out in the open and we are listening to the word of God out in the open, how would our life be? तर आमी तर भायर वताक आसल्या, हे देवाचें उतर आयकताले, आमचें जिवीत कशें आसतलें आसलें. If little time power goes, everybody will take their book. मातशी लायट गेली जाल्यार आमी सगळीं वारें घालता आमकां. Hallelujah. हालेलुया. There was so much to learn for me. आपूण खूब शिकलो म्हणटा ह्या And I'm देवाच्या. going again and again to Africa. आनी परत परत आपूण आफ्रिकाच्या गांवांत वेता. Hallelujah. So the next in July, we are expecting about there are 3 crusades in 3 different places. And the crowd expectation is about 90,000 people. आतां जुलायाच्या म्हयन्यान 90,000 लोक ती जमा जावपाचे आसात. It's amazing. खरेंच देवाचे Now what I wanted to share was this. हांव तुमकां सांगूंक सोदतालो पळय तें हें. These are Christians. These are Christians. हो लोक जो आसा तो क्रिस्तांव. And I began to speak about occult. आनी आपूण दुसरें आसता गाडयेपण आसता पळय ताचे बद्दल उलयतालो. And I shared with them in my own life when my business was not working, how I had gone to that place. आनी भाव तांकां सांगूंक लागलो आपल्या जिवितान जेन्ना आपलें बिझनस बरें चलनासलें तेन्ना आपुणूय असल्या वायट जाग्यांचेर गाडयेपण करपाक गेल्लो. My business started to work. आनी आपलें बिझनस बरें चलोंक लागलें. It worked for 3 months 3 म्हयने बरें चल्ले and it got closed permanently. आनी सारकेंच एके फावटीन बंद जालें. But by the time it got closed permanently, पूण तें बंद जाता म्हणल्यार I got afflicted with evil spirits ते सगळे आत्मे मेळे आत्मे आपणाचेर आयले. and I went mad and all those things. आनी आपूण सोयराना भायर गेलो, सारको पिसो कसो जाल्लो. And how I was brought to church. आनी कसो आपणांक परतो देवाच्या विंगेंत हाडलो, इगोजेंत कसो हाडलो. I was brought by force for a retreat. आपणांक फोर्सान कोणे तरी रितिराक हाडलोलो. I did not want to sit there. हांव ती बसोंक सोदिनासलो. I wanted to run out. भायर धांवूंक सोदतालो. But God in His mercy gave me the grace to ask for forgiveness. पूण देवाचे कृपेन आपणांक काकूत देवाची काकूत मेळ्ळी आनी आपणे बोगसणे मागले देवा लागीं. God not only forgive me, देवा न्हूच म्हाका बोगशिलो, I made a commitment to God. पूण आपणे देवाक एक जाप दिली, एक Zab dili. जाप दिली आनी एक भास दिली. सर भास दिली That from now on, I will never go to the wrong places. की आतांच्यान हांव केन्नाच तुका सोडून दुसऱ्या देवाशी खिचोच वेचोना. And in this 18 years, so much and so much and so much God has blessed me. आनी ह्या 18 वर्सांक देवान म्हाका इतलो आशिर्वादान भरला. So I praise God. So I asked those people like me, there might be some of you who has gone. तर भावान त्या लोकांक विचारले आपणा भाशेन तुमी कोण ना कोण त्या दुसऱ्या देवाशी वा गाडयांशी गेले आसतले. Those who have gone, you need to acknowledge and repent. जे कोण गेल्यात तांणी देवा लागीं बोगसणे मागूंक जाय आनी आपल्या पातकांक. And God is more than willing to forgive you. आनी देव रावता तुका बोगशुपाक. Hallelujah. So I asked those people, lift your hands up, those who have gone. तर आपणे सांगले कोण गेल्ले पळय तुमी हात वयर काडात. You know how many people were there who lifted their hands?
about 60 to 70% people had lifted their hands. 60 व 70% लोकांनी हात वयर काडलेलो की ते And गेल्ले what म्हणून. amazed me was those ones who were ushers with the badge, their hands were also lifted up. But what was very, very beautiful was the testimony and the scriptures convicted them, and they lifted their hands and said, yes, I have gone, I have done wrong, I want to repent, I want to change, I ask God to forgive me. That's important. And when we prayed to God for forgiveness, after that when we prayed for the anointing, there was a massive Pentecost on the ground. ते लोकांनी जे हात वयर काडलेले आमी गेल्ले हांव गाडयांशी म्हणटा पळय व्हडले बॅच घालून हेल्प करताले दुसऱ्यांक पळय तांणी बाबड्यांनी आपलो हात वयर काडलेलो आनी देवान तांकां सगल्यांक बक्षिले तांणी आपले पातकांचे बक्षणे मागून त्या जाग्यार पवित्र आत्मो देवोन एकदम बरें थिसर तांची सुटका जाली. That was this repentance was in the evening, and the anointing was at night. सांजच्या वेळार तांणी बक्षणे मागले आनी पवित्र आत्म्याचेर तांचेर पवित्र आत्मो तांचेर रातचो देवलो. They were speaking in tongues. ते सगळे आत्वे भाशेन I उलयताले. could only hear. आपणाक फक्त आयकताले. I could not see the crowd. कांयच दिसनासले कित्याक ती लायट The ना. next day morning, the crowd was there. दुसरे सकाळी परत हो लोक आयलो. And I asked people, how many of you spoke in tongues? Can you lift your hands up? आपल्या लोकांक विचारले कितले जाणां तुमी काल आत्वे भासांनी उलयताले. Every hand was lifted up. सगळे लोकांचो हात वयर आसलो. Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया. What I'm trying to say is, भाव आतां म्हाका कितें सांगूंक सोदता. these people are uneducated. हे लोक शिकूंक नासलेले. From their generation, this has been practiced. आदींच स्थान तांचो शापाय तांचो पाय सगळेच When a गाडये. child is sick, भुरगो दुयेंत जातोच before going to the doctor, दोतोराशी व्हरच्या पयलीं they will go to the witch. ते गाडयांशी व्हरतात. The witch will try to heal the child. तो गाडी कितें तरी कोत्ता. So it is a very normal practice there. तांच्या गांवान अशेंच चलता. दोतोराशी पासून व्हरच्या आदी कितेंच वायट जालें पयले गाडयांशी वचप. But thanks be to God, पूण देवाक आर्गां when the word was preached, जेन्ना भावान देवाचें उतर तांकां शिकयलें they began to understand. ते समजले. They repented. तांणी बक्षणे And मागले. let me tell you, when they repented, there was massive, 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 massive healings. जेन्ना तांणी पातकांचे बक्षणे मागले तेन्ना खूब तांचे मदें पेकोण्यो जाल्यो. खूब आनी खूब. Hallelujah. Now I will show you where the danger is. You want to see what the danger is? Okay, well, let's finish this and then we'll see the danger part. 3. तिसरो वाचूया. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, thy Savior. I give Egypt for thy ransom, Ethiopia and Seba for thee. कारण हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, इस्रायल पवित्र म्हूण वंदिता तो तुजो तारोक. तुका सोडोवंक हांवें इजिप्ताक सोडोवन दिलो. So God is saying that He is the holy God. तर देव म्हणटा आपूण पवित्र देव. There is nothing unholiness in Him. म्हज्या भितर कांयच अपवित्र ना. He is our Savior. तो आमचो सरवंडार. Now if He is our Savior, तर तो आमचो सरवंडार जाल्यार how many of us really believe with corresponding action that He is our Savior? कितली जाणां आमी खरेंच ताका आमचो धनी आनी सरवंडार म्हूण मानून And if घेता we believe that He is our Savior, आनी सोमी म्हूण मानता जाल्यार then at the same time, why are we worried that He is not able to save us? ताका सोमी म्हूण मानता जाल्यार आमी तरी खोती कित्याक काडटा की ताच्यान आमकां सोडोवंक जायना म्हणून. That He is not able to help us, ताका आमकां आदार करूंक जायना that म्हूण He is not कित्याक able to चिंता? deliver us, ताका आमच्यान ह्या संकश्टांतले निवारूंक जावचें ना म्हूण कित्याक चिंता? because our mind is captivated with worry. कित्याक आमचें मन खोतींनी Give me verse 18. बुडून उरलां. Okay, now where's the problem? Listen to this. Remember you not the former things. 18 वळीन अशें म्हणटा आदल्या घोडितांचो आनीक उगडास करूं नाकात. Now, when somebody has hurt you, आतां जेन्ना आमकां कोणें तरी दुखयलां, when somebody has caused some pain in you, कसलें तरी दूख आमच्या जिवितांत दुसऱ्या खातीर घडून आयल्या, how many times do we remember it?
कितले फावटी आमी ते दुखीचो परत परत उगडास करता. One man went to his friend and said, "My wife is all the time historical." हिस्टेरिकल So the other man said, "Not historical. What? हिस्टेरिकल. Hysterical." He said, "No, not hysterical. She is historical." So he said, "Why are you saying historical?" Because what happened 20 years back, she brings that history back again. So she is not hysterical, she is historical. So how many people seated here are historical? भाव म्हणटा आमी परत परत आदल्याचो आमी उगडास करता. एका Historical? भावान एक पाट सांगले की आपली बायल 20 वर्सां फाटी कितें जाल्या पळय ती खबर परत परत सांगता. ती सारकी हिस्ट्री रिपीट करता. तो भाव विचारता आमी हांगासर कितलीं जाणां तशी आदल्यो घडण्यो परत परत उगडास काडून काडून त्योच खबरो सांगता. So what is the Lord saying? Be historical? तर देव आमकां कितें सांगता? आदल्याचो उगडास कोर म्हणटा. Come on. He is saying, listen, I am not interested in your past. देव आमकां एकूच सांगता तुजे फाटल्या जिविताची म्हाका कसलीच गरज ना. म्हाका कांयच ताची खबर And ना. I don't want you to be hooked up on your past. आनी तूंय तें फाटलें घेवन बसूं नाका. What has happened. जालें तें काबार जालें. You cannot change your past. आदलें तें आमच्यान बदलूंक जायना. But if you let go of your past, पूण तूं तर तें आदलें सोडून दिशी then I have got some word to tell you. जाल्यार हांव तुमकां कितें सांगता. You can have a great future. तुका बरो फुडार तयार केल्लो आसा. Even though your past is miserable, तुजें फाटलें जिवीत पासून कसलेंय सारकें वायट आसलें तरी पूण you can still have a great future. तुज्यान तरी पूण तुका एक बरो फुडार तयार आसा. The person who invited me to Uganda, ज्या मनशान आपणाक युगांडा आपयल्लो she's a lady, ती एकली अस्तरी. she was born deformed. ती अपांगूळ जल्मल्ली. That's why the mother threw her in the garbage bin. देखून तिच्या आवयन तिका कचऱ्याच्या डब्यान उडयल्ली. And a priest picked up the baby. आनी एका याज्ञिकान तिका त्या कचऱ्याच्या डब्यांतल्यान उखल्लेली. This child was on the wheelchair for 18 years. हे भुरगे जेन्ना ल्हान आसले तेन्ना 18 वर्सां व्हीलचॅराचेर आसताले. This priest loved this baby and educated this baby. ह्या याज्ञिकान त्या भुरग्याचो खूब मोग केलो आनी ताका शिकयलें. She became a neurosurgeon. आनी ती एक मेंदवाचें ऑपरेशन करता तसलो दोतोर जाली. Praise the Lord. Hallelujah. The priest led her to Jesus. आनी त्या याज्ञिकान तिका जेजूशी व्हेली. He began to teach her of love. आनी जेजूच्या मोगाची खबर तिका शिकोवंक लागलो. He began to teach her about forgiveness. बोगसण्याची खबर तिका सांगली. And when this child was ready, आनी जेन्ना हे भुरगे तयार जाले he introduced her to her mother. तेन्ना जेन्ना ते तयार जाले बोगसणे दिवपाक तेन्ना त्या भुरग्याक आपल्या आवयशी व्हेली. Will the baby be able to forgive the mother? ते भुरगे आपल्या आवयक बोगसूंक ताका सोंपें जातलें. And she said, I was not only able to forgive my mother, today I look after my mother. ते भुरगे म्हणटा आपणाक आतां इतले जेजूच्या मोगान आनी बोगसण्यान आपूण भरल्या ते न्हूच फक्त तिका बोगशिली आपल्या आवयक पूण आपणें तिचो कुयदादूय घेतलो आतां. So today she has started a ministry of picking up children who are found in the toilet, in the bins or in the garbage. तर आज हे भुरगे दुसरी भुरगीं जी कचऱ्याच्या डब्यान उडयल्यान टॉयलेटान सोडल्यान तसल्या भुरग्यांक एकठांय करता आनी तांचो परामर्श करता. Poverty is extremely high. त्या जाग्यार गरीबसाण सगल्याकूच दिसती पडटा. So there are many a times the mother cannot take care of the child. तर जायते पावट अशें जाता की आवयक आपल्या भुरग्याक पळोवंक जायना. There is another big problem that when the girl becomes 14 and 15, before she can get married, she is already pregnant. त्या जाग्याचेर भुरगे चली भुरगे 14-15 वर्सांचे जाले म्हणटकीर लग्न जावच्या पयलींच गर्भेस्त आसता. So they deliver the baby in the fields तर ते भुरग्याक खंयच्या शेतान खंयसरूय जल्म दितात and they leave the child there. आनी भुरग्याक थंयच सोडटात.
So this doctor, तर ही आतां दोतोर जाल्या पळय ती, she made a decision तिणे एक निर्णय घेतलो that Jesus, I want to serve you. की जेसू हांव तुजी सेवा करूंक सोदतां. I will look after these children. हांव असल्या भुरग्यांक जी सोडल्यान I don't need to get married. हांव लग्न जावचें ना, पूण असल्या भुरग्यांचो Give me हांव plenty of परामर्श such children. असली जायतीं भुरगीं म्हाका तूं दी, I will look after them. हांव तांचो परामर्श करतलें. So I asked her, when you came to know the story of your mother throwing you into the garbage bin, how did you feel? तर भावान तिका विचारलें, जेन्ना तुका गमलें की तुज्या आवयन तुका कचऱ्याच्या डब्यान उडयल्ली, तुका कशें कितें दिसलें? She said, I was a very angry person. ती लागली, आपणाक खूब राग आयिल्लो, I was a very bitter person. आपूण सदांच रागान भरलेली And I कडू made my मनीस. life extremely miserable. आनी आपलेंच ते रागान भरून भरून म्हजें जिवीत हांवें इबाड केल्लें. And this priest began to counsel me. आनी हो यादनीक म्हाका देवाची खबर सांगतालो. He began to tell me how much God loves you. तो म्हाका सांगूंक लागलो, देव म्हजो कितलो मोग करता पळय Even तो. if your mother abandoned you, तुज्या आवयन पासून तुका सोडलें but जाल्यार God never देव abandoned you. तुका केन्नाच सोडचो ना. He made me pick you up. देवान म्हाका धाडलो तुका त्या कचऱ्यांतले उखलपाक आनी If you हाडपाक. look at your past, तूं तो तुज्या फाटल्या जिविताचेर नदर मारशी, what God has a future for you, देवान जो तुका फुडार तयार केला, you will never be able to reach there. तूं थंय केन्नाच पावचें ना. The choice is yours. तुज्या मुखार आतां दोन रस्ते आसात, फाटल्या जिविताचेर पळोवपाक की फुडार बरो So आसा she तो accepted पळोवपाक. what had happened तर ताणें मानून घेतलें, जालें तें जालें, and she began to receive the love of Jesus. आनी जेजूचो मोग ताच्या भितर भरूंक लागलो. So now she's not doing much about doctor, but now she's going from city to city as an evangelist, preaching the word of God on the streets, in the grounds, and also on the radio channel, and she is amazing lady. तर ती आतां आपलें दोतोरपण चड चलयना, पूण असलेंच भुरगीं पळय सोडलेलीं आसात तांकां हाडटा आनी देवाची खबर दुसऱ्यांक सांगता. रेडिओचेरूय ती प्रवचन करता. She has been operated many times. जायते फावटी तिचें ऑपरेशन केल्लें आसा. Now also she cannot walk correctly. आतांय तिका सारकी उबी चलोंक जायना. Now also her words are not clear. ताची उतरां सारकी बरी सुटोनान. But with all that weakness, पूण सगळे हे तिका प्रॉब्लेम आसतानाय she lives for Jesus. ती जेजू खातीर आपलें जिवीत भेटयता. Hallelujah. हालेलुया. And I'm so thankful to God. एन देवाक इतली ती वाखाणटा नारकां दिता. I'm so thankful to भाव God म्हणटा आपूण देवाक इतलें वाखाणटा. that God introduced me to her. तर देवान आपणाक आनी तिचे मदें एक सोयरीगत रचली म्हणून. So now we can work together. आतां दोगांय आमी बरोबर वचूं येता. Hallelujah. हालेलुया. That's why he says, don't remember. देखून देव आमकां सांगता, आदल्या घडितांचो आनीक उगडास करूं नाकात. As long as you are living in this world, जे मेरेन तूं ह्या संवसारान जियेताय, hurts will surely come. तुमकां कोण ना कोण दुखयतलोच. What will you do with that hurt? तुका दुखयतोच तूं आतां कितें करतलो? God created you in love, देवान तुका मोगान रचला, by love, मोगा खातीर रचला, and for love. मोगान रचला, मोगानूच रचला आनी मोगा खातीर तुका रचला. He never created you to carry the hurt. हे सगळें दूख तुज्या जिवितान व्हरपाक तुका रचूंक ना. Because when you carry the hurt, you are carrying and infecting yourself with different kinds of sickness and poison in your system. जेन्ना तूं दुखीची खबर तुज्या जिवितान दवरताय, दुखी बद्दलूच तूं चिंताय, तेन्ना तुज्या जिवितान सगळे तरेचे पिडा भितर सरता आनी हे पिडेंत मागीर तुजी कूड सारकीच पिड्यार जाता. Not only your health is destroyed physically, तुजी भलायकीच पिड्यार जायना, your mind is corrupted. तुजें मन सगळे वेळ पिड्यार जाल्लें आसता. Out of your mouth, the words that are coming are corrupted. तुज्या तोंडांतलीं जीं उतरां भायर सरता ती दुसऱ्यांक दुखयता तसली Your उतरां. relationship with others is corrupted. तुजी सोयरीगत दुसऱ्या मदें सारकी आसना. Everywhere there is distortion. सगल्याकूच सगळें वायटूच दिश्टी पडटा. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Did you see some beautiful miracle that has happened now? Translate. तुमी पळयला एक बरी मिलाग्र कशी जाल्या ती ह्या वेळार. When she started, she was very conscious. हांव पयलें सुरू केलां तेन्ना एक एक उतर चिंतून चिंतून उलयतालें. She was giving jerks. सारकी उतरां सगळीं सुटनासलीं. As it began to progress,
पूण देवाचे उतर जशे भाव उलोवंक लागलो she forgot about herself. Is it true? The moment she began to get her eyes off herself, the words began to flow fluently. In the same way, he is saying, the moment you begin to forget about yourself, now Jesus can work in your life amazingly. The devil always wants you to think about yourself. That's why he says, remember what she did to you. Remember what he did to you. Remember that. Remember that. And when you are thinking about all that, you are cursing yourself. You are miserable. You are hurting yourself. You are angry with yourself. And now you cannot experience the love of God because you yourself have blocked Jesus from operating your life. देवचार आमकां सगलो वेळ आमचेरूच नदर मारूंक लायता पळय ताणें तुका अशें म्हणलें तिणें तुका कित्याक म्हणलें अहें जालें तहें तेंच परतें परतें हाडटा जेन्ना आमी आमचेरूच आमची नदर आसता तेन्ना देवाची कृपा देवाचो मोग आमच्या जिवितांतल्यान चलना आनी देव तर ना जाल्यार फुडें कांय जावचें ना म्हणटच आमी आमचे वयली नदर काडूंक जाय आनी देवाक आमच्या जिवितांतल्यान चलोवन दिवंक जाय तेन्नाच आमकां बरो फुडार तयार जातलो. All this time she was translating. इतलो वेळ हांव फक्त ब्रदर सांगता पळय तें I सांगतालें. purposely gave a big paragraph. I purposely gave a big paragraph. हांव म्हण- In that big paragraph, she cannot translate line by line. Now what she had to do, she had to understand the paragraph, and now there was no translation. Now there was preaching of that paragraph. See how quickly God removes your weakness when you get your eyes off yourself. भाव म्हणटा पयलीं हांव फक्त तो एक वर्ड म्हणटालो आनी हांव एक वर्ड सांगतालो आतां ताणें एक व्हडलें कितें सांगलें म्हाका तें म्हज्या उतरांनी आख्खेंच सांगचें पडलें देवाचें प्रवचन कशें उतराचें करचें पडलें सो जितले बेगी आमी आमचे वयली नदर काडटा तितले बेगी देव आमचे भितर सत्ता आनी आपूण आमच्या जिवितांतल्यान चलता. Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. But one question I want to ask you that is coming to my mind again and again. People who are sitting back can hear a voice? Okay. You all can hear a Konkani? Clearly? Then there is no problem. Praise God. I had a problem over there. Our sound system is not the capacity to listen to go for 11,000 people. भाव म्हणटा आपूण जे Problem जाग्यार solved? आसलो युगांडान Solved? थंयसर तांचो सावंड सिस्टम धाकटो आशिल्लो पक्का? 11,000 लोकांक पावता तसलो No, नासलो. but we can get the system, no? Yeah. So I came and spoke to my brother Lino yesterday. I was preaching, and when I saw him, I said, just give me 2 minutes. I went and spoke to him. तर भाव म्हणटा आपूण ब्रदर लिनो लागीं उलयलो ते सावंड सिस्टमा बद्दल Because when I was there, I remembered the Muslim mosque might be a kilometer far. But what that mullah is speaking, you can hear it in your house. Can you? That sound system is not like this sound system. That sound system is with a loudspeaker. Correct? कित्याक भाव म्हणटा तिचोर आपूण सांगता पळय ते इतले पयस पावना आहले पूण मुसलमानाच्या मॉस्कान तो मुल्ला पळय आसता तांचो पाद्री आसता तो व्हडल्यान कितें सांगता पळय तो 1 किलोमिटर पयस पासून ते आयकूंक येता. No? You all can hear? Yes. So when I was there, I said, Lord, 30,000 people, what kind of sound system I'll have to bring? That sound system will have to go in crores. And from where will I bring, and how to maintain it, how to work on it? God said, why do you want a sound system? Look at that mullah. He can speak and 1 kilometer the voice is going. When I saw him, I went and spoke to him. Is it going to solve? He said, your problem is solved. My problem is solved for 30,000 people. Solved, no? Pakka. तर भाव म्हणटा आतां जुलयाच्या म्हयन्यान 30,000 लोक थंय येतलो आनी आपूण चिंततालो 11,000 लोकांक तर पावना सावंड सिस्टम 30,000 कसो पावतलो तर आपणाक देवान दाखयलो तो मुल्ला जो उलयता तो इतलें पयस आयकता जाल्यार तूं तसलेंच कितें वापर आनी सगल्यांक आयकूंक मेवतलें. Because what has to be very important is, when the word is spoken, it has to be very clear for a person to hear it, because that hearing brings a change in your thinking.
कित्याक गरजेचें पळय तें जेन्ना देवाचें उतर प्रवचन जाता तें लोकांक सारकें आयकूंक जाय, कित्याक जो मनीस आयकता ताचेरूच ताची चिंतना बदलतात आनी ताचें आख्खें जिवीत बदलता. Hallelujah. 19. Now, every time you read the Bible, always remember there is always, for every promise of God, conditions applied. आमी उगडास धरूंक जाय, जेवान आमकां भासावणी दिल्या पूण एक भासावणी आमच्या जिवितांत जावपाक ताका एक कितें तरी करपाचें आसता. If you pick up only verse number 19, फक्त आमी 19वी वोळ जर आमी घेतली and you don't apply verse number 18, आनी 18वी तर आमी करिना, then 19 will never work for you. जाल्यार 19व्या वळीन जी भासावणी आहा ती जावची ना. Because 19th word will excite you. 19th verse will make you happy. कित्याक 19वी वळ आमकां बरी खुशाल करतली, But that word will only work if you have done 18. पूण ती खुशालकाय आमकां मेवतली फकत आमी 18वे वळीन जें म्हणलां आदले उगडास धरिनाका तें तर करीत जाल्यारूच आमकां ही भासावणी जातली. So if you do not remember the things of long ago and do not meditate on your past, तर आमी आदलें तर घेवन बसना, आदलें आनी चिंतिना, then the Lord says, I will do a new thing in your life. तेन्ना देव म्हणटा पळयात एक नवें कर्तृत्व हांव करूंक वेता. How many of you want something new to happen from God's kingdom? कितल्या जाणांक आमकां जाय नवें कितें जाल्लें आमच्या जिवितांत? All of you. सगल्यांक. So is God saying, keep on praying for a new thing? तर Did देव God say आमकां pray for a new सांगता, thing? देव विचारता आमकां नवें जावपा खातीर कितें मागात म्हणटा? Or is He saying, forget and forgive everyone who has hurt you? देव विचारता आमकां आनी मागणें कर म्हणून नवें जावपाक ना. तो म्हणटा आमकां आदलें कोणें तुका दुखयलां, कोणें तुका कितें म्हणलां तें तांकां बक्षी आनी काबार कर. And He's saying, the moment you forget, the moment you forgive, now it springs forth. तर तो म्हणटा ज्या वेळार तूं बक्षिताय, ज्या वेळार तूं आदलें सोडटाय तेन्नाच नवी रचना तयार जातली. I will even make a way in the wilderness. देव म्हणटा अरण्यांत हांव एक रस्तो करता. I will make rivers for you in the desert. पडोंग जमनींतल्यान नदी व्हांवोशी करता. In the desert, is it easy to have rivers? अरण्यांत नदी जावपाक सोंपें? God is saying, for your sake, I will do impossible things possible if you let go of your past. पूण देव म्हणटा आमचे खातीर जायना घडोना तसल्यो वस्तू पासून आपूण घडोवन दाखयतलो. तूं तर आदलें जिवीत सोडटाय जाल्यार आदलें चिंतना सोडटाय If जाल्यार. this sister has hurt me हांवें तर भावाक दुखयला in the past, आदी केन्ना तरी. the moment I see her, जेन्ना तो म्हाका पळयता, what will be my emotions? म्हाका पळयतच ताका कितें जातलें, कितें भोगतलें? Will I have good emotions, good feelings about her? म्हाका पळयतच ताका बरी चिंतना, बरें खुशाल आसतलो तो? Come on. No. But what is the Lord saying? पूण देव कितें म्हणटा? Look at her in such a way that she had never done this wrong thing to you. पूण देव म्हणटा जाणें तुका दुखयला, जेन्ना ताका तूं पळयताय ताणें तुका कांयच करूंक नासलेल्या भाशेन ताका तूं पळय. You will say, how can I do that? आमी म्हणटलें कशें जातलें तर? Then how does God look at you? जाल्यार देव आमकां कशें पळयता? When we have done something wrong, आमी देवाक जायते फावटी दुखयला, तो आमकां कसो पळयता? does He look at us with mercy or does He look at us with anger? तो आमकां काकुतीन पळयता की रागान पळयता? He looks at us not as a sinner, but He looks at us as His own child. तो आमकां एक पातकी कसो पळयना, पूण आपलो मोगाळ भुरगो कसो पळयता. Hallelujah. And that's the attitude that Jesus spoke about the prodigal son coming back. The father ran to the son. आनी तेच वेचीक पुताची आमकां अपार मेळटा पळय तिचो, जेन्ना पूत येता तेन्ना पाय कसो धांवून ताका येवन वेंगेंत घेता, ताची खबर जेसू आमकां So the सांगता. Lord says, when you and I develop that kind of a nature, that kind of an attitude, that kind of a feeling in our life towards those who have hurt us, He says, in your life, I will do something new beyond your imagination, beyond your ability, beyond your capacity, and I will show you my glory.
तर देव आमकां सांगता जेन्ना आमी आमकां दुखयलेल्यांक आमकां कितें वायट केल्ल्यांक आमी तर मोगान बोगसूंक तयार आहाव जाल्यार आपुणूय तुमच्या जिवितांत केन्ना चिंतूंक नासलेल्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आपूण तुमकां तयार करून दिता. Now, where's the danger part? आतां आमकां खंय आमी शिरकून उरूं शकता. Romans chapter 10, रोमन्स 10, chapter 10. verse number 9. रोमकारांची चीट 10 आनी 9 ओळ. That if you shall confess with your mouth the Lord Jesus and shall believe in your heart that God has raised him from the dead, you shall be saved. खरेंच जेजू सोमी म्हूण तुज्या तोंडान उच्चारून तूं वळखून घेशी आनी देवान ताका मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केलो म्हूण काळजांतान भावार्थ दवरशी जाल्यार तुका तारण मेळटलें. Now somebody will say, what is so dangerous over there? आतां कोण म्हणटलो हें म्हणपाक कितें व्हडलें तर. This is a spiritual principle. हो एक ओत्मीक वाठारांतलो एक घडणी कशी Very, very important principle. एकदम इम्पॉर्टंट. That when you open your mouth and confess and believe in your heart, की जेन्ना आमी आमचें तोंड उक्तें करून जेजू सोमी दोनी म्हणटा आनी काळजांतान मानून घेता. so in other words, when you say it तोंडांतल्यान उच्चारता तेन्ना and believe it, आनी सोत मानता तेन्ना you shall have it. तुका मेळटलें. तोंडांतल्यान उच्चारूंक जाय, सोत मानूंक जाय आनी आमकां तें मेळटलें. So when you say it which is negative and you believe it with your worry, then you shall have it. म्हणटा जशें आमी हें बरें करता दुसरे वाटेन आमी तोंडांतल्यान खोती उलयता आनी त्यो चिंता तेन्ना आमकां त्यो खोतीचेंच मेळटलें. कितें वायट उलयता तेंच मेळटलें. So remember, here is a very powerful spiritual truth that when we say it and believe it, then we shall have it. So very important is, if a person is full of worry, then out of his mouth will come what's in his mind. And what's in his mind is meditating it for a long time, then he will begin to believe it. And God says, if you said it and you believed it, you shall surely have it. तर देव आमकां सांगता जेन्ना आमी आमच्या तोंडांतल्यान उलयता आनी मनान सोत मानता तें आमकां मेळटलें. आमी तर खोती बद्दलूच उलयल्या अहें जाता तहें जाता कितें जातलें आनी मनान तेंच तर आमी सोत मानलें जाल्यार तेंच आमच्या जिवितांत घडटलें. जें वायट चिंता वायट सोत मानता तेंच वायट घडोवन येतलें. So how many people do you find when there is a problem or there is some pressure in their life or there is some hurt going on in their life, they open their mouth and confess the promises of God? And how many people do you find that when there is pressure in their life, there are trials, there are problems in their life, that they open their mouth and they speak their problems and they believe in those problems? Which one is more in the body of Christ? आमी तर पळयल्यार जेन्ना लोकांच्या जिवितांत त्रास आसतात कश्ट आसतात तेन्ना ते कितें करतात. कितलो लोक देवाची भासावण्यो उलयतात आनी कितलो लोक ते खोती बद्दलूच तेंच सांगतात. म्हाका दुयेंस जाला कितें जालां तेंच खबर सांगतात. कितलो लोक आमकां दिसता देवाची So am भासावण्यो I उलयतना. speaking words of blessings, healings, deliverance? Then you shall have it. But if you're speaking about sickness, disease, brokenness, your problems, then the word Bible says you shall have it. So you choose what you want to have it. तर आमी निर्णय करूंक जाय आमकां कितें जाय. आमी तर खोती बद्दल उलयत आमकां तेंच वायट जातलें आनी आमी तर आमचे भलायकी बद्दल उलयत बरें आमकां जाय तें तर उलयता जाल्यार तें जातलें. आमचे मुखार निर्णय करपाक आमच्या हातांत आसा कितें आमकां जाय. So what you are thinking, what you are speaking, what you are believing is a seed that you are sowing. We shall reap the harvest. So in other words, God is saying, if you are sowing words, then of those words which is a seed, you shall reap the harvest. So be careful what words you are speaking, because it can come for you and it can also come against you.
तर आमी कितें चिंताव, कितें उलयताव आनी कितें सोत मानताव ह्यो जावन आसात बियो जे आमी रोयता. ज्यो बियो आमी घालता त्या बियांचे आमकां पीक मेळटलें. बरें तर आमी उलयल्या, देवाच्यो भासावण्यो उलयल्या तहलेंच आमकां पीक मेळटलें. पूण खोती बद्दल, त्रासा बद्दल उलयत जाल्यार तसलें पीक मेळटलें. तर आमकां कितें जाय, कसलें पीक जाय, त्रासांचें पीक जाय की देवाच्या भासावण्याचें जाय हें आमी निर्णय करूंक जाय. So very important is, I might not be speaking negative words, but I have all the time fellowship with her, and she is all the time speaking negative words to me. So when I'm listening to her negative words, without my knowledge, her negative words are getting planted in my mind. आतां घडयेक हांव ही वायट उतरां ऑर खोती बद्दल उलयना जायत, पूण म्हजी सोयरीगोत कोण म्हजी इश्टीण आसा ऑर इश्ट आसा ताची सगळी वेळ ताची उतरां खोतीचीच. ताची उतरां म्हाका लागतात आनी तेंच हांव किल्लून काडटां. म्हणटात म्हज्याय जिवितान वायटूच पीक तयार जातलें. So those seeds, if I'm not very vigilant, I will allow them to grow in my mind and heart. तर म्हज्या इश्टाचे इश्टिणीची पळय वायट बियो आहात त्यो तर हांव बरें करून म्हजी नदर तर बरी ना, बारीक ना की तो कितें उलयता आनी हांव कितें मानून घेता जाल्यार म्हज्याय जिवितान तसलेंच वायट पीक तयार जातलें. Thank you. Are you listening to words of criticism and condemnation by others in your life? आमी कसली उतरां आयकता जो आमकां सकला उडयता तसली उतरां, तूं कसलो, तूं असलो, तसली उतरां आमच्या जिवितांत आसात? Or are you listening to a person who is sitting next to you all the time gossiping and defaming others? वा लोकांच्यो खबरो करतात, नाका जाल्लेले उलयतात तसल्या लोकां बरोबर तूं भोंवताय? Is there a person who is around you who is all the time speaking negativity? तुजे बरोबर आसा लोक जो सगळें वायटूच उलयता तसलो? And if you do not captivate those things, then those things will captivate you and destroy you. आनी तूं तर त्या उतरांचेर, त्या चिंतनाचेर तूं तो दबाव धरिनाय जाल्यार तीच उतरां तुज्या मनाचेर, तुज्या जिविताचेर दबाव घालतल्यो. And that's why it's very important that we take our ears somewhere else to hear the voice, the words of God. देखून एकदम गरजेचें आमी आमची कानान सदांच देवाचें उतर आयकोपाक. लोकांच्यो खबरो आनी तसले उतरां आमकां कित्याक फायद्याक पडोनान. Now somebody will say, I cannot avoid, I'm working on a job and I have to be there. आतां थोडी म्हणटले म्हज्यान तशें जायना करूं, हांव थंय कामाक आसा थंयसर तसलोच लोक आसा. So even if you cannot change your environment, but you must change the words coming out of your mouth and speak the words of faith, speak the words of God's promises to yourself, then you will be stopping those words that are coming from outside. आतां तुका लोकांचें उलयता पळय तांची तोंडां धरूंक जायनान, पूण तुवें तुजें जिवीत बदलूंक जाय. तुज्या भितर तूं देवाच्यो भासावण्यो उलोवंक लाग. तुजी चिंतनां बदल, तुजी उतरां बदल, म्हणटा तांची उतरां तुका लागचीं नात. You must learn to speak up and change the subject that the person is speaking about. तुवें शिकूंक जाय. जेन्ना कोण कितें वायट उलयता तेन्ना तूं तो टॉपिकूच चेंज कर आनी देवाच्या भासावण्याचेर उलय वा आनी कितें उलय. तें आनी तुजेशी येवपाक दिवं नाका. Now, if the problem is not in others and the problem is in you, then you must fill yourself with God's promises and stop listening to the voice of wrong words in your mind. सपोजींग तुज्याच भितर ही चिंतना तयार जाता, तुज्या तोंडांतल्यान ही उतरां भायर सरतात जाल्यार तुवें आतां निर्णय करूंक जाय बदलपाक तुजी चिंतना आनी देवाची उतरां तुज्या तोंडांतल्यान येवपाक. So when a person is sitting and not talking, जेन्ना एक मनीस बसता आनी उलयना, what's going in the mind ताच्या मनान कितें चलता? can be for you or against you. तुज्या बऱ्या खातीर जावं येता मनाची चिंतना ओ तुज्या बद्दल. You will be saying, what's going on in my mind, I'm not harming anybody. तूं म्हणटलें म्हज्या मनान कितें चलता तें दुसऱ्याक कांयच लागना. But if you are having negative things talking to you in your mind, then when you keep on hearing it again and again and again, just like faith comes by hearing and hearing by the word of God, in the same way, what negative you are hearing again and again, you are growing fear in your life, and that what you're growing will surely bring destruction in your life.
जे भाशेन आमी देवाचें उतर आयकून आयकून आमचो भावार्थ तयार जाता तसोच वायट चिंतून चिंतून आमचे भितर भिरांत तयार जाता आनी ही भिरांत मागीर आमचें निसंटन करता. Hallelujah. हालेलुया. So, in this, the Lord is giving us three things: पूण हांगा देव आमकां 3 वस्तू दिता. thinking, चिंतना, speaking, उतरां and believing. आनी स्वत मानप. So he's saying, first, when the word of God is preached to you, पयलें जेन्ना देवाचें उतर तुका प्रवचन जाता, somebody is preaching to you about Jesus whom you have never heard, देवाची खबर, जेजूची खबर कोण तरी तुका सांगता, you are thinking तूं चिंताय and you are beginning to believe. आनी तूं आतां स्वत मानूंक लागताय. And because you believe, आनी तूं स्वत मानताय देखून you are opening your mouth तूं तुजें तोंड उक्तें करताय and you are speaking. आनी तूं उलयताय. And you are saying, yes, Jesus Christ is my Lord. आनी तूं म्हणटाय वय जेजू खरोच म्हजो धोनी आनी सोमी. But the question is, have you ever seen real Jesus? पूण तुवें खऱ्यांनीच जेजूक पळयलाय? How do you know he was crucified? How do you know he was crucified? ताका खुर्सार मारलो म्हूण कशें जाणो आमी? How do you know he is a son of God? तो देवाचो पूत म्हूण आमी कशें जाणो? Do you have any physical evidence? तुका खऱ्यांनी खिचो तुवें पळयलाय तें? Now the thoughts will keep coming into your mind. Now such kind of negative आतां thoughts will असली come. तुज्या मनान येतली वय हांवें पळोवंकूच ना जाल्यार हें कोण खंय आसा काय खंय मेळटा काय आमकां? But now what are you saying? पूण आतां तूं कितें म्हणटाय? Even though I did not see, हांवें गोरेक पळोवंक ना जेजू, but I can see it is written in the Bible. पूण म्हाका पवित्र पुस्तकान बरयलेलें मेळटा. So I choose to believe what is written in the Bible. म्हणटच बरयलेलें आसा पळय पवित्र पुस्तकान तें स्वत मानूंक हांव So when निर्णय you choose करतां. to believe what is in the Bible and you speak it, and this is the greatest miracle of all, when this is done, you are transferred from hell to heaven. And if the devil cannot stop you from getting this big miracle, how can the devil stop you from every other miracle? जेन्ना हांव म्हजी चिंतना बदलता, तोंडान उच्चारता आनी स्वत मानता तेन्ना म्हजें जिवीत बदलता. आनी इफेनान जो हांव वचपाचो आसलो तो आतां हांव स्वर्गार पावता. तो देवचाराच्यान तर हें आडावंक जायना जाल्यार म्हाका स्वर्गार वचपाक तो कसो आडावं शकता? तो पयलेच हांवें निर्णय करूंक जाय म्हजें उतरां बदलून, चिंतना बदलूंक आनी स्वत मानूंक. So the devil will try his best that you do not speak, do not believe. देवचार खूब प्रयत्न करता आमचेर दबाव घालपाक, प्रेशर घालपाक, आमी देवाचें उतर उलोवना जावपाक आनी स्वत मानिना जावपाक. Because when a person thinks and believes and speaks, that person will have no question of fear in his life. कित्याक जेन्ना एक मनीस चिंतना बदलता, देवाचें उतर उलयता आनी स्वत मानता, ताच्या भितर आनी कसलीच भिरांत उरोना. So when a person is filled with faith, जेन्ना मनीस भावार्थान भरता, he has no worry. ताका आनी खोती म्हणटात ते ताच्या जिवितांतल्यो नाच जातात. Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Please write down a few points. We must be vigilant. We must be vigilant and be extremely active. And be extremely active. And be extremely active to captivate negative thoughts before they influence your thinking. Before they influence your thinking. We must be vigilant. आमी एकदम चतूर रावंक जाय. जी वायट चिंतना आमच्या मनान येता ती तेन्नाच ती आडावन धरूंक आनी ती आमच्या मनाचेर तांकां कसलोच अधिकार दिवंक जायना. वायट चिंतना थंयच्या थंयच आडावन धरूंक जाय. Praise the Lord. Second, replace negative self-talking thoughts. Replace negative self-talking thoughts with faith-filled words. Replace
त्या वायट चिंतनाच्या जाग्यार आमी भावार्थान बोललेलीं उतरां आमच्या मनान घालूंक जाय. देवाच्यो भासावण्यो आमी आमच्या मनान हाडूंक जाय. Cleanse out the impurity. Cleanse out the impurity in our heart. Cleanse out the impurity in our heart आमच्या that is मनान causing us to doubt. That is causing us to doubt. Cleanse out the impurity in our heart. That आमच्या is, मनान काळजान जे कितें दुबाव धरूंक आमकां प्रयत्न करता ते आमी काडून उडोवंक जाय, भायर उडोवंक जाय आनी बऱ्या देवाच्या उतरां देवाच्या भासावण्यांनी आमी तें भरूंक जाय. then respond to negative emotions. Respond to negative emotion before they get out of control. Before they get out of control. वायट चिंतना वायट कितें जाता पळय तें चड जावच्या पयलींच आमी तें आडान दवरूंक जाय. Next one, believe, expect, believe, expect, and receive the unconditional love of God. Believe, expect, and receive the unconditional love of God that will deliver us, from chronic negative thoughts once and for all. Do it again. You answer. Okay. Repeat it. Believe, expect, and receive the unconditional love of God that will deliver you from negative thoughts once and for all. देवाच्या मितमेर नासलेल्या मोगाचेर आमी सोत मानूंक जाय आनी जेन्ना आमी जाणो देव आमचो इतलो मोग करता कसलेंच वायट आमकां येवं शकना आनी हातल्यान आमी चिंतना जें येता वायट जातलें तें आमी एकेच फाराक आमी तें काबार करून उडोवंक जाय. देव आमचो इतलो मोग करता तर आमकां कांयच वायट जावं शकना. Praise the Lord. The process starts with three key areas. तीन भागांनी हे तयार जाता. The process starts with three key areas. Your heart, your mind, and your mouth. Your heart, your mind, and your mouth. आमच्या तीन भागांनी हे सुरू करचें पडटा. आमच्या मनान, आमच्या काळजान, आमच्या मनान आनी आमच्या तोंडान. Until I master my heart, म्हज्या काळजाचेर हांवें कब्जो घेवंक until I जाय. master the condition of my heart, until I master the condition of my heart, what occupies in my mind, and what comes out of my mouth, I will continue in the same direction.
म्हज्या काळजान कितें भोगता, म्हज्या मनान कसलीं चिंतनां येतात आनी म्हज्या तोंडांतल्यान कसलीं उतरां भायर सरतात हें तर हांव चिंतिना, हें तर हांव बारीकसाणीन पळयना जाल्यार म्हजें जिवीत तशेंच उरतलें. Hallelujah. हालेलुया. So, if I'm not ready to master the condition of my heart, if I'm not ready to master what's occupying in my mind, if I'm not ready to master what's coming out of my mouth, then if I don't make those changes in these three areas, then my life will still continue in misery. But even if my life is in misery and I make these three changes in my heart, my mind and my mouth, then this word says, what you spoke and what you believe, you shall surely have it. तर हांव तर म्हज्या काळजान बदल हाडटा, म्हजें मन तर हांव कसलीं चिंतनां येतात पळय तीं बदलता, वायट चिंतनां बदलता आनी म्हज्या तोंडांतल्यान देवाचीं उतरां तर भायर सरतात, जाल्यार देवान जें हांगा कितें भासायलां की तूं कितें उलयताय तें तुका मेवतलें, ही भासावणी म्हज्या जिवितान घडोवन येतली. पूण हांव हे तीन वस्तूंनी तर करूंक सोदिना जाल्यार म्हजें जिवीत आसा तशें निसणटनानूच उरतलें. So when a person is worried, the person is actually magnifying the problem. तो जेन्ना मनीस चिंतना परत परत उरता, चिंतनांनीच घुस्पून उरता, तेन्ना तो आपलो प्रश्न व्हडलो करून दवरता. Have you ever used a magnifying glass? Huh? And you keep in front of the alphabet at a distance. How big the alphabet becomes? In my eyes, it looks big. But actually, is it big? In the same way, when a person is getting worried of certain situations, that person has put a magnifying glass and he now looks at the problem, he can see the problem as a giant. भाव म्हणटा तुमी केन्ना पळयलां आसतलें, वाचूंक तर कितें बारीक आसा जाल्यार एक मॅग्निफायींग ग्लास म्हणून घेतात आनी पळयतात आनी मागीर ती उतरां मोटीं जातात, आमकां मोटीं जाल्ले भशेन दिसतात आमच्या दोळ्यांक. तशेंच जेन्ना आमी But in other words, moti. पूण ती उतरां अशीं खऱ्यांनी मोटीं आसतात? ना, बुकार आसात तशींच आसात, पूण आमकां दिसूंक जाय म्हूण आमी तो ग्लास घेता आनी पळयता. तशेंच जेन्ना आमी खोती काडटा तेन्ना आमचो प्रश्न जो येदोसो आसा तो आमी आमकांच व्हडलो दोंगर कसो करून तयार करून दवरता. For example, when there was no translator, the problem was such a big problem, no? Now, when we made that prayer, did the problem get solved? Thank God, before I can start the topic, the Lord gave us a solution. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Worry makes a problem look more and more bigger than what it really is. खोती काडटा तेन्ना आमचो प्रश्न, आमचे त्रास आसा ताचेकीन व्हडलेच कशे जावन आमकां दिसतात. So when a person is worried, the person cannot change that situation. आनी जेन्ना एक मनीस आपल्या त्रासा बद्दल खोती काडटा ताका आपले त्रास बदलूंक कसलीच शक्ती ताचे कडेन आसना. Hallelujah. हालेलुया. So worry is dangerous तर खोती काडप म्हणल्यार एकदम वायट, because worry is unhealthy. कित्याक ते आमकां बऱ्याक पडना. Hello, worry is अनहेल्दी, worry is अनहेल्दी, worry is. अनहेल्दी. So how many of you are unhealthy? खोती काडप म्हणल्यार आमकां वायट जाता, आमच्या जिवाक माल जाता. No, I'm not asking you to lift your hand. I'm just asking a question. Don't lift your hand up. Praise God. Hallelujah. Because, as I said to you, God is love. He created us by love, for love, in love. So this body is never designed to carry worry. This body is designed to receive love and give love. देवान आमकां मोगानूच रचल्यान आनी मोगा खातीर रचल्यान. तर ही आमची कूड आसा पळय ती खोती काडपाक म्हूण ताणें आमकां रचूंक ना, फकत मोग दिवपाक आनी मोगान जियोवपाक. Praise God. So worry causes ulcers, back pain, head pain, leg pain, all kinds of different kinds of
sicknesses. खोती काडून खूब तरेतरेचे आमच्या कुडीक माल जावं शकता, तकली फोडूंक लागता, पोटान आल्सर तसलें जावता आनी खूब वायट जाता, कुडीक खूब माल जाता. And it is extremely unnatural. आनी बरें न्ही तें खरें, आमचे कुडीक कहेंच तें बऱ्याक पडना. Have you ever seen a dog going into depression? Listen, especially on the street. Now you see one brownie over here. She's a Christian dog, never barks anybody, all the time welcoming everybody. She's a Christian dog, so there is no fear. Praise God. Now that brownie, might be she got a paws, got trapped in a trap, and it snapped a paw in such a way that only a small portion of the paw was hanging. It was as good as cut off one of the paw. हांगा तुमी पळयलां आसतलें एक सुणें आसता ब्रावन, ताका ब्रावनी ताचें नांव. धरुया की ताका ताचो पांय कितें तरी शिरकलो आनी तो कातरलो आनी इल्ल्या मांसाच्या कुडक्यार तो आतां लांबता. Okay. But even when it was hanging there, you don't see her in depression telling everybody, pray for me. तशें आसतना, इतली दूख ताका जाता आसतना आमी पळयना की हें सुणें एकाच जाग्यार बसता आनी सगल्यांक सांगता माग म्हजे पासत, माग म्हजे पासत. Not sitting in the corner, she is going around with 3 legs now. ते 3 पांयांचेर कुटून कुटून सगल्याक भोंवता. We wanted to touch her and put some medicine, but she would not allow. आमी ताका वखद घालूंक सोदताले पूण ते दिनासले. I should talk to Ashton and find out that video. There was one evening I was preaching over here, एक सांजे भाव हांगासर मागणे करतालो and this brownie was sleeping there. आनी ते सुणें पांय मोडलेलो आसतना हांगासर And I was बसलेले teaching on the topic of faith. आनी भाव भावार्थाचेर शिकोवन दितालो. And I said, if there is anybody sick, please come here. आनी आपणें सांगलें कोण तर हांगासर दुयेंत आसात, पिडेंत आसात जाल्यार यात म्हणून. Nobody stood up. कोणूच उबो रावूंक ना. That brownie stood up and came to me. I'm not telling you. Ashton, I want you to search that clip, okay? ते सुणें उठलें आनी भावा फुडल्यान आयलें. With 3 legs, she came to me. 3 पांयांचेर कुटोवन And I आनी said, तो पांय God, I दाखयलो. did not know brownie can understand English. भाव म्हणटा ताका समजता म्हूण हांव नको आसलो. And she doesn't want to sit there. Whenever the preaching is, she always wants to be on the top. Praise God. Jenna I don't know, देवाचे- today she's gone on a vacation. I don't know where she is. Otherwise, Jen- she's always there. जेन्ना देवाचे उतर हांगासर परगट जाता तेन्ना ते सुणें सदांच येवन वयर बसता, फक्त आयज ते ना. So when she came, I had no other option but to hold a paw and make a prayer. जेन्ना ते कुटत कुटत भावा मुखार आयले, भावान ताचो पांयांक हात धरलो आनी मागणें केलें. Next month when I came, दुसऱ्या म्हयन्यान जेन्ना भाव she परत was no आयलो, longer walking on 3 legs, she was walking on 4 legs. आतां ते 4 पांयांचेर चलताले, ताचो पांय बरो जाल्लो. So when a dog is hurt or the dog has been, some wound is there, you don't see a dog sitting in one place and moaning all the time. जेन्ना सुण्यांक कसो तरी दूख जाता, त्रास जाता तेन्ना ते एकाच जाग्यार सगलो वेळ बसून आसना. But we people, for small things, she said this, you look at the dog. If you got your own dog, okay, and you are angry and you gave a kick and said, get out, okay, and after 10 minutes you took a round from outside and you came, and he's sitting there. Now when he's seeing you, he's saying, okay, you kicked me, you come inside, and he will come and catch you, huh? Will he do that? No. After 10 minutes when you come, he has forgotten what you have done to him. He is once again jumping, licking you everywhere. Is he depressed? But what about us? So when a person calls another person dog, it's a good thing. Because humans are worse than the dog. The dog is faithful. Nobody wants to talk now. आमच्या घरांनी सुणी आसा आसतली आनी आमी जाणो केन्ना आमी ताचेर खोंट पासून मारून ताका भायर वच म्हणलें जाल्यार राग धरून रावना. आमी परती आयल्या परते आमचेर उडकी मारता आनी आमकां दाखयता, आपलो मोग दाखयता. तर आमी कित्याक दुसऱ्यांचो राग धरून रावता? आमी तांचे कडल्यान आमी शिकूंक जाय म्हणटा. Anybody has got a dog in their house? Okay. Now all those who have got a dog, if you have got angry and you told it, get out and all that, after 10 minutes, you go out of the house, after 10 minutes you come. How is he welcoming you? No, man.
Has he forgotten what you did to him? येस. And what about we humans? 10 minutes you went out and you came in. That person is already prepared with all that. When you're going, आमच्या घरांनी जी सुणी आसा ते विसरता आमी आमच्या घरा सुणी आ सुणी आमी तांकां कितें केलां पळय ते विसरतात पूण आमी 10 मिनट आदीं वा 10 वर्सां आदीं पसून कोणें कितें म्हणलां पळय तें सगळें घेवन रावता आनी परत तांकां दिवपाक तयार जाता. Hallelujah. So man was not created for worry. तर देवान आमकां खोती काडपाक केन्नाच निर्मूंग नासली. So when a person is worried, he is actually choking his own throat. जेन्ना आमी खोती काडटा आमी आमचोच गळो एके भाशेन दामून उडयता. It is extremely unhealthy. आमच्या जिवाक बरें न्ही तें खोती काडप. And that's why Psalms 23 says, the Lord is my, Shepherd, the Lord is my, shepherd. and then, in other words, when I make the Lord my shepherd, then there will be no lack in my life. There will be nothing that I will be in want. स्तोत्र 23वें स्तोत्र आमकां म्हणटा जेजू म्हजो बरो गवळी आनी जेन्ना म्हजो बरो गवळी म्हजे बरोबर आसा जाल्यार म्हाका कितेंच उणें ना सगळेंच म्हाका आसा म्हूण आमी सोत मानता. Hallelujah. हालेलुया. So if we truly believe that God is my shepherd, then I truly believe that He's going to take care of all my needs. तर आमी तर He's going to take care of me. He's going to take care of all my needs. खऱ्यांनी तर आमी सोत मानता की जेजू आमचो बरो गवळी जाल्यार सगल्यो म्हज्यो गरजो तो शार्ती पावयता म्हूण आमी सोत मानतले. I'm not going to get worried. हांव कित्या कसलीच खोंत म्हज्या मनान येवंक हांव दिवची ना. I'm going to trust God to meet all my needs. हांव जेजूचेर विश्वास दवरतली सगळे म्हजे गरजो शार्ती पावपाक. Psalms 23 is written by whom? David. So David is saying, my relationship with God is that I found that my God is my shepherd. 23वें स्तोत्र दाविदान बरयल्लें आसा आनी तो म्हणटा की आपणाक गमोन आयलें की देव सगल्यो म्हज्यो गरजो शार्ती पावयता. So what is the nature of a shepherd? तर एक गवळी म्हणल्यार कितें? The shepherd takes the responsibility of providing food to the sheep. गवळी आपल्या शेळयांक जेवण मेळोशें करता. So he provides food, तांकां जेवण तयार करता, Shelter. तांकां बरे भाशेन रावपाक ती all तयारी their basic करता. necessities. तांकां कितें जाय पळय तें सगळें तो पळयता. Second, the shepherd takes the responsibility of protecting them from the enemy. गवळी तांकां कोण पळय तांकां तांचेर आक्रमण करता तांचे कडल्यान तांकां वाटायता. Third, the sheep doesn't know where to find the green pastures. So who leads the sheep to the green pastures? The shepherd. शेळयांक खबर आसना खंय तांकां खावड मेळटली ती म्हणटच गवळी तांकां ते वाटेन व्हरता खंय कितें खावपाचें आसा पळय थंय तांकां तो So the shepherd leads the sheep in paths that the sheep did not know. तर गवळी व्हरता त्या शेळयांक जाग्यार जी तांकां खबर नासली पळय त्या जाग्यार. And what happens when the sheep gets lost? आनी शेळी सांडटोच कितें जाता? The shepherd says, thank God, one less, now less responsibility. The shepherd goes in search, and when he finds it, it breaks his bones so that he will never run again. शेळी सांडटोच तो गवळी अशें म्हणटा काय बरें जालें एक तरी उणी जाली अशें म्हणटा. वो तर ताका सोदूंक गेलो जाल्यार ताका घेता आनी बरोच मार घालता. दुसऱ्या पावटान केन्नाच थंय सांडून वचो नाका बरोबर चल अशें म्हणटा. He picks up the sheep, तो ते शेळयेक मोगान उखलता puts it on his shoulder, आपल्या खांदार घालता and rejoices. आनी एकदम खोशी जाता. So the shepherd gathers the sheep which has gone in a wrong direction. गवळी शेळयो ज्यो सगल्या वाटांनी खंय खंय पयस पावल्या तितल्यांक सगल्यांक एकठांय करता. This time when I went to Africa, हे पावटी आपूण आफ्रिकाक गेल्लो तेन्ना I got 3 properties there. आपणाक 3 भाटां मेळ्ळीं. Yes, they gave me a gift of 3 properties. आपणाक 3 भाटां तांणी दान कशें दिलें. As I told you, they have got plenty of place. तांचे लागीं खूब जागो आसा. When I finished my preaching, आपले प्रवचन करून जातोच the priest said, these people want to give you a gift.
ते याज्ञिकान सांगले हो लोक तुका कितें तरी भेटोवंक So सोदतात. with all the dance and everything they came. ते नाचत नाचत भावा मुखार आयले. Might be in the afternoon my brother Ashton can remove that video and show you what a big property they gave me. दनपारच्या वेळार भाव म्हणटा आमी ते व्हिडिओचेर पळोवयात आनी कितें Now दिलां even पळय. I have become what do you say for property landlord? भाटकार. I have become a bhatkar, praise God. भाव म्हणतात आणि आपला भाटां दिलें तर आपण आता एक भाटकार But झाला. I'm not a bhatkar in Goa, I'm a bhatkar in Uganda. गोंयचो भाटकार न्ही पण युगांडाचो भाटकार तयार झाला. Hallelujah. So many of you might be thinking, let me also go to Uganda, I'll become a bhatkar. Now what bhatkar they gave me? With a long procession, they came dancing and all that. And there was a shawl covered. And I was thinking what they are bringing, might be bringing a Bible. From that shawl, one head was out. There was a sheep. Oh, so sweet. So they presented me a gift of a male goat. It was not a goat, he was a sheep. ताणी One that, and two, one jet black hen. And another one brought a few eggs. Now that was the gift that they gave me for preaching the gospel. I ताणी told you, भावाक Brownie will always come for the retreat. भावाक ताणी आफ्रिकाच्या गांवांत 3 देणी दिली. एक म्हणल्यार एक मेंढरो, दुसरे एक कोमी दिली, काळीच कोमी आणि तांतयां दिल्या. Hallelujah. Hallelujah. So the shepherd, his nature is to provide for you, to protect you, to guide you, and to gather you when you are lost. तर एका गवळ्याचे रूप म्हणल्यार आमकां आमचें सगळें पळोवपाक, आमकां सगळें कितें जाय पळय तितलें दिवपाक आमकां. दुसरें आमची राखण करपाक आनी तिसरें आमी सांडटाव तेन्ना परत आमकां आमच्या इणान हाडपाक. And to guide us. आमकां वाट दाखोवपाक. Hallelujah. Now you will say, how come I am not experiencing these 4 things? जाल्यार आमी म्हणटले आमचो जेजू बरो गवळी जाल्यार म्हाका ह्यो 4 वस्तू म्हज्या जिवितांत कित्याक दिसनान? This will be experienced by only those people who have made him the shepherd of their life. आतां ह्यो 4 वस्तू जिवितांत कोणाच्या दिसून येतल्यो जाणी जेजूक आपल्या जिविताचो खरोच बरो गवळी म्हूण मानून घेतला पळय Just तांच्या put जिवितांत. Isaiah 40 verse 11. Even when God changes the topic becomes very interesting. Hallelujah. He shall feed his flock like the shepherd. He shall gather the lambs with his arm, carry them in his bosom, and shall gently lead those that are with young. So there are 4 qualities of the shepherd. गवळ्याचे आमकां 4 ताचे रुपां दिसती पडटात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिंडाक चरयता, आपल्या हातांनी मेंढुरल्यांक वेंगयता, तांकां आपले खांकीक मारून व्हरता आनी पोरां काडलेल्या शेळयांक विसोवाच्या जाग्यार पावयता. Praise the Lord. So if we have made Jesus the shepherd of our life, then every person who has made him the shepherd of your life will experience these 4 things. तो जेजूक तर आमी आमचो बरो गवळी म्हूण मानून घेतला जाल्यार ह्यो 4 वस्तू आमच्या जिवितांत आमकां दिसून येतल्यो. Just put Philippians 4:19 please. My God shall think and see if he shall supply all my needs according to his riches in glory through Jesus Christ. My God shall think and see if he shall supply or he shall supply. So if you believe that he shall supply all your needs, do we need to worry? But in our mind is if. And because of that if, we are all the time worried. And whereas the shepherd says, there is no question of if, I shall surely meet all your needs, not according to your riches, but according to my Father's riches in glory. How? Through Christ Jesus. फिलिपकाराच्या 4थ्या आवेसोरान 19 वळीन आमकां अशें म्हणटा, म्हजो देव जेजू क्रिस्ता वरवीं
आपले सुबाम दौलतींतले काडून तुमच्या गोरजांनी तुमकां पावतलो. आमकां जाय ते प्रमाणे न्ही, पूण देवाच्या सुबाम दौलतींतले, देवा लागीं खूब बोल्लां तांतले तो आमकां काडून दितलो. आनी कशें आमकां तो दितलो? जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां दितलो. So when he says all our needs or some of our needs, आमच्यो सगल्यो गरजो की थोड्योच आमच्यो गरजो तो पावतलो अशें is there म्हणटा. any person here who has got any need? Nobody. Very good. Fantastic. Nobody. In Africa, if I had to ask, is there anybody who has got need? All hands, legs, everything would go up. In Goa, sir, everything has been satisfied, man. Praise God. There's no need at all. Hallelujah. Fantastic people here. We should stick your photo in the Bible then. आमकां कोणाक कसली तरी गरजो आसा काय म्हणटा ना. हांव. आफ्रिकाच्या गांवांत तर विचारलें तुमकां कसली गरज आसा जाल्यार सगळे हात वयर काडटले आसले. हांगासर गोंयां म्हणटा सगळे सॅटिस्फायड आसात, सगळे आसा आमचे लागीं. No, Goa Susegat, need also Susegat. They say no, Goans are Susegat people. नो लॉंगर. Huh? It's no longer that, brother, now. No longer now? No. We have changed. Because outside people have come and shaken you all. Because outside people have come and taken over, slowly taking over Goa. So Goa will sleep, then they have to get up now. Because Goan will start the business in the morning at 11 o'clock, close at 1 o'clock. Start at 4 o'clock, close at 7 o'clock. The ones who have come from outside from 7 o'clock to 11 o'clock, धंधा किसका हो रहा है? Correct, very true. भाव म्हणटा आमी गोंयकार सुसेगाद म्हण आमचें नांव जाल्लें आसा. कित्याक आमी आमची शॉप्स पासून पळयत जाल्यार 9:30 10 ओपन जातात, 1 सगळें बंद, परत 4 ओपन जाता आनी 7 7:30 म्हणल्यार बंद. पूण भायलो लोक जो येता ते सकाळी 6:30 7 ओपन करतात पळय, ते रातचे 11 पासून तांचे धंदो चालू आसता. And they sleep also there. आनी त्या दुकानाचेरूच न्हिदतात ते. रात को म्हणजे क्या म्हणताय? रातीक पासून कोणें दारार मारले जाल्यार ते दिवपाक तयार आसात. Hallelujah. Thank you, Jesus. So is worry helpful, तर खोती काडप Healthy? आमकां बऱ्याक पडटा. necessary? खोती काडपाक गरज आसा आमकां. So Jesus is promising us, तर जेजू आमकां बासावणी दिता. if we have made him the Lord and shepherd of our life, ताका तर आमी आमचो दोनी आनी गवळी केला, then he will take care of all our तो needs. सगल्यो आमच्यो गरजो पावयतलो. Now, have we really made him the shepherd of our life? खऱ्यांनीच आमी जेजूक आमचो गवळी केला काय? Because he is not a shepherd of everybody. He is a shepherd only in those who have allowed him to be their shepherd. तो सगल्यांचोच गवळी असो न्हय. तुवें तो ताका तुजो गवळी म्हूण मानून घेतला जाल्यारूच तो तुजो गवळी जाता. Now, the sheep accepts the control in the shepherd's hand. The sheep believes that the shepherd is master. शेळी मानून घेता की हो म्हजो दोनी, हो म्हजो गवळी. शेळी तर मानून घेता जाल्यार So wherever the master leads, the sheep does not rebel but accepts and follows the master. तर शेळी आपूण परतो आग्रो कसो करिना. जुंय आपणाक दोनी वता, गवळी वता ताचे फाटल्यान चलत वेता. Submits to the master. ताच्या खाल रावता, खालती जाता. What about us? आमी कितें करता? Do we accept the authority of the master? जेजूचें दोनीपण आमी आमच्या जिवितान मानून घेता, Or we are the Lord? की आमी आमचेच दोनी हांवूच सोडलो अशें आमकां दिसता. Hello, we want to go our way or the Lord's way? आमी आमचे वाटेन चलोंक सोदता काय देवाची जेजूची वाट धरूंक सोदता? We want to do our way or God's way? आमची वाट की जेजूची वाट? We are doers of the word or asking God to do our word? आमी देवाचें उतर पाळटाव की आमी देवाक सांगता हांव सांगता तशें तूं कर म्हणून? Hallelujah. Who is the Lord? आतां दोनी कोण? When we make a prayer, do we ask God, what do you want me to do for you? Or God, what will you do for me? जेन्ना आमी मागणी करता तेन्ना आमी देवाक विचारता, देवा तुवें
हांवें कितें केल्लें जाय तुका अशें विचारता की तूं म्हाका कितें करतलोय अशें म्हणटा हांव. Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया. So remember, Jesus does not become the Lord and Shepherd of our life automatically. We must submit to His word, and the more and more we submit to His word, we are telling Jesus, you be the Lord, you be the one who will lead me, who will guide me, you are the one who will plan for me, you are the one who will have that purpose that you have for me. I'm willing to follow you, I'm willing to agree with you, I'm willing to do whatever you tell me to do. तर आमी जेजूक मानून घेवंक जाय. आमचो धनी कसो, आमचो गवळी कसो, तो कितें सांगता तें आयकपाक, तो सांगता ते वाटेन चलपाक आनी ताच्या शिकवण्यांनी चलपाक. So in other words, you are saying, Jesus, I want you to be in control over my life. तर आमी जेजूक सांगता, जेजू तूं म्हज्या जिविताचेर राजवट चलय. So from now on, you are the boss and you are in charge. तो आतांच्यान तूं म्हजो धनी, तूं म्हजो कॅप्टन कसो आनी तूंच म्हजें जिवीत फुडें व्हर. So in other words, you are saying, I'm going to be under your control. हांव तुज्या अधिकारा प्रमाण आसतली आनी तुजे प्रमाणे चलतली. So whenever you read the word of God, जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता हांव, you do not believe that you are reading from the Bible, आमी स्वत मानिना की आमी बायबलांतलें वाचता म्हूण, but we must believe that it's not from a book, it is Jesus talking from that book to ourselves personally and giving us orders like the shepherd who takes charge over the sheep. In the same way, Jesus from the Bible is talking to us through the written word. जेन्ना आमी बायबल वाचता बेश्टो एक बूक कसो वाचूंक फावना, पूण खऱ्यांनीच जेजू ती उतरां आमकां सांगता आनी त्या उतरां प्रमाणे आमकां तो आपले वाटेन चल म्हूण सांगता, हें आमी मानून घेवंक जाय. If Jesus is not taking charge over your life, then He is not the Lord, He is not the shepherd, you are the Lord of your life. जेजूक तर आमी आमच्या जिविताचेर अधिकार दिना जाल्यार जेजू आमचो धनी जायना, गवळी जायना, आमीच आमचे धनी म्हूण अशें So when जाता. I say Jesus Christ is my Lord, in other words, you are saying Jesus Christ is my shepherd. जेन्ना आमी जेजू म्हजो धनी म्हणटा तेन्ना जेजू म्हजो गवळी म्हूण हांव मानून घेता. Let's go to Gospel of John chapter 10. जोआंचे शुभ वर्तमान 10 10 verse 1. आवेसवर. Verily, verily, I say unto you, he that enters not by the door into the sheepfold, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber. But he that enters in by the door is the shepherd of the sheep. To him the porter opens, and the sheep, and the sheep, and the sheep, and the sheep, and he calls his own sheep by name and leads them out. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, जो मेंढऱ्याच्या ओडपांत दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन चोडून भितर सरता तो चोर आनी नागवणो, पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढऱ्याचो गवळी. ताका दार राखणो दार उगडटा, मेंढरां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपल्या नांवान उलो करता आनी तांकां भायर व्हरता. The sheep hear his voice. मेंढरां ताचो ताळो आयकतात. The sheep hear his voice. मेंढरां ताचो ताळो आयकतात. The sheep hear his voice. मेंढरां ताचो ताळो आयकतात. How many of you have heard a man named Johnny Lever? Hello? Has anybody heard a person's name Johnny Lever? Yeah, okay. Can Johnny Lever remove the voice of Amitabh Bachchan? Ditto? Om Prakash? Kader Khan? Different actors? And when you're listening, you'll say, same to same voice, man. जॉनी लिव्हर म्हणून एक एक्टर आसा, कॉमेडियन कसो तो, पूण तो सगळ्या दुसऱ्या एक्टरांचो ताळो काडटा, आपूण ताळो काडटा. आनी जेन्ना आमी तो आयकता जाल्यार अमिताभ बच्चन उलयता कसो दिसता, कादर खान उलयता कसो दिसता, ताच्या ताळ्यांतल्यान आमकां आयकता. So he is exactly same to same duplicate. सारकोच तांचोच ताळो कसो काडून दाखयता. Correct? Now let's say Amitabh Bachchan has spoken a dialogue. आता अमिताभ बच्चनान एक कितें तरी उतर म्हणलें, डायलॉग मारलो कसो धरया. Johnny Lever is repeating the same dialogue.
जॉनी लिव्हर तोच डायलॉग आपूण उलयता with the same to same voice. त्याच आवाजान. You can't make out who has spoken. Even he will not be able to make out Amitabh Bachchan whether it's his own or Johnny Lever's. आता कोण उलयला म्हूण गमच ना. अमिताभ बच्चनाक पासून कळचें ना की आपणें म्हणला की ताणें म्हणला पळय तें. But in that dialogue, पूण त्या उतरांनी there is one word he has omitted and added some other word. पूण त्या सगळ्या 4 वळींनी ताणें एक खिंचें उतर चुकयलां आनी दुसरें घालां. Now will Amitabh Bachchan know that this is not my word? This is not my voice? Come on. In the same way, Jesus is saying, the thief, the devil, he also comes and speaks the voice. And the voice that he speaks is same to same. He can imitate the voice. But my sheep can recognize it's my voice. But they can recognize the voice of the stranger and not follow the stranger, but only follow the good shepherd. How will the sheep recognize the voice when the voice is so similar? येसू म्हणटा आपूण जे तुमकां सांगता हांव बरो गवळी आनी म्हजी उतरां तुमकां दिता तसोच देंवचारूय तीच उतरां वापरता पूण मेंढरां आपल्या गवळ्याक वळखतात. Hallelujah. See, one of the power that Satan has only one power, and that is to tell lies. सैताना लागीं एकूच पदवी आसा आनी ती म्हणल्यार फोटी उलोवपाची. His power is tell a lie in such a way that it should look to be truth. तो हे भाशेन फोट मारता की तुका तें खरेंच सोत कशें दिसून येता. Now, for example, एक when he उदाहरण met घेवया. Adam and Eve in the Garden of Eden, जेन्ना देंवचार आदाव आनी एवेक इडनाच्या गार्डनान मेवलो, if Adam and Eve were shown by God at that very moment when Satan is speaking those words, if you eat of that fruit, all this destruction is going to happen. तेन्ना जेन्ना सैतान तांचे लागीं उलयतालो आदाव आनी एवे लागीं तेन्ना तर देवान तांकां दाखयल्लें पळय तूं तें फळ खाशी जाल्यार अशें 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 सगळें वायट जातलें. Will Adam want to eat? आदाव तें फळ खातलो आसलो ना. Because he knows by eating that the pleasure is there, but the destruction is for all eternity. कित्याक तो जाणो आसतलो की Pleasure is for a moment. इल्लेशे वगत ते आपोल खावन ताका बरें दिसतलें आसलें पूण इतलें जें वायट येतलें तें खूब आसा म्हणटा तो खावचो नासलो. In the same way, तेच भाशेन when Satan speaks to us, सैतान जेन्ना आमचे लागीं उलयता he tempts us. तो आमकां सांगता, He wants to give a bait of pleasure in our life. तो आमकां सांगूंक सोदता खूब खुशालकाय आसा म्हणून. Sit this side. No, you sister, you sit here. Good. Hallelujah. Thank you, Jesus. What was I saying? सैतान आमकां सांगूंक सोदता की आमी जेन्ना तो आपोल खाता तेन्ना आमकां खूब खुशालकाय मेळटा. देर इज अ बेट. I forgot everything. देर इज प्लेजर इन सिन. He gives you a little pleasure, सैतान आमकां सांगता की तातूंत खुशालकाय आसा म्हणून. and in that bait, he destroys us for all eternity. आनी ते इल्लेशे खुशालकायेक लागून आमचें आख्खें निसणटोन तो करून सोडटा. Satan will always speak the lie and make a person believe it's the truth. सैतान सदांच फोट उलयता आनी मनशाक सोत मानूंक लायता की ते खरेंच सोत म्हणून. Satan can never speak the truth सैतान केन्नाच सोत उलयना because truth requires faith. कित्याक सोत उलोवपाक भावार्थ जाय. Truth always creates good things. सोत सदांच बरें निर्माण करता. To speak a lie, you require fear. फोट उलोवपाक भिरांत जाय Fear always creates destruction. आनी भिरांतीक लागून निसणटोन जाता. So here is Jesus saying, जेजू आमकां सांगता, my sheep recognize my voice. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात. How will they recognize his voice? कशे भाशेन आमी ताचो ताळो आयकतले? When I know his word. जेन्ना हांव ताचें उतर जाणो. Supposing somebody comes and says, this is a real story that happened.
ही एक खरी घडणी भाव आमकां सांगता. There was this brother who had been suffering from HIV. एकलो भाव आसलो ताका HIV चे दुयेंस आशिल्लें. He was a drug addict. तो ड्रग्स घेतालो. Everybody in his place knew that he was a gone case. ताच्या गांवांत ताका सगलो लोक वळखतालो की हो कित्याक उपकारना म्हणून. God saved him. पूण देवान ताका सोडयलो. And he used to sit on my bike every day. आनी तो भावाच्या मोटरसायकलीचेर बसतालो. And he used to go to place to place to preach the word of God. आनी जायते जाग्यांचेर वेताले देवाचें उतर परगट करपाक. In Bombay. मुंबय. And at 12:30 night, आनी रातच्या 12:30 वरांचेर every night, सद्दां दर एके रातीक we used to be at the railway station. रेल्वे स्टेशनाचेर ते आसताले. And I used to teach him the word of God from 12 o'clock till 1:30. And The Bhav train Taka- would come to go to Naigaon. भाव रेल्वे स्टेशनाचेर ताका 12 ते 1:30 पासून देवाचें उतर शिकयतालो आनी 1:30 मागीर ती ट्रेन येताली नायगांव This is वचपाक. at night. रातच्या 12:30 He used to take the train ती ट्रेन घेवन तो वेतालो. and used to go. घरा वेतालो. So that particular night, एके राती अशें घडलें. I was preaching on Ephesians 1:3. एफेसकारांच्या पयल्या हावेसवर तिसऱ्या वळी बद्दल भाव ताका शिकयतालो. And I said, there God loves us so much. आनी भावान ताका सांगलें देव आमचो इतलो मोग करता. When we make Jesus the Lord of our life, जेन्ना जेसूक आमी आमचो धोनी म्हूण मानून घेता, we submit to His word. आमी ताचे उतराक मान दिता. We think on His word. ताच्या उतराचेर आमी चिंता. We speak His word. नियाळ करता We आनी believe His word. उलयता आनी स्वत And मानता. Ephesians 1:3, Ephesians 1:3, एफेसकारांचो हावेसवर पयलो तिसरी वळ अशें म्हणटा. there God says, all spiritual blessings I've already blessed you. देव म्हणटा आपणे तुका सगल्या आत्मीक देण्यांनी तुका भरला. I blessed you with all spiritual blessings. सगल्या आत्मीक देण्यांनी तुका आपणे बेसांव घाला तुजेर. In the spiritual realm, आत्मीक वाटेन in Christ Jesus. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. So these blessings are already in you. तर ही सगळी बेसांव तुजेर आसात. Now the following day, दुसऱ्या दिसा there was an intercession group who were interceding. दुसऱ्या दिसा एक मागण्याचो जमो आसलो जो दुसऱ्या खातीर मागतात पळय तसलो जमो. So this brother went over there for intercession. हो भावूय थंयसर गेलो आनी त्या जम्यांत बसलो. And he was interceding along with them. आनी तोय दुसऱ्या खातीर मागणी करूंक लागलो. So one lady opened her mouth and said, एकली बायल थंय उठली आनी ताका म्हणलें, the Spirit of God is telling me, you brother, ती म्हणू लागली म्हाका देवाचो आत्मो सांगता that God has not called you. की देवान तुका आपोवंक ना. God has not given you the gift to preach. देवान तुका मागणी करपाक अधिकार दिवंक ना. God has not told you to lay hands on the poor or on the sick. देवान तुका दुसऱ्यांचेर हात धरून मागणी करूंक सांगूंक ना. The next time you do that, आनी दुसरे टायम तूं हें करशी जाल्यार which God has not given, देवान तुका दिवंक ना तें देणें तूं बेश्टें करशी जाल्यार that sickness will come on you. तें दुयेंस तुजेर येतलें. So this boy looked at her तर ह्या भावान तिका पळयलो and he said, आनी तिका म्हणलें who told you this? तुका हें कोणें सांगलां? She said, my God told me. ती म्हणाली म्हज्या देवान सांगलां. So he said, ताणें सांगलें why don't you change your God? तूं तुज्या देवाक कित्याक बदली नाय काय म्हणू लागलो. बदल तुजो देव. Because your God and my God are not the same. कित्याक तुजो देव आनी म्हजो देव एक न्ही. And she happened to be the prayer group leader. आनी ती आसली लिडर त्या मागण्याच्या जम्याची. And he said, I will prove to you that your God is not my God. आनी तो म्हणू लागलो हांव तुका दाखोवन दिता की तुजो देव म्हजो देव न्हय म्हणून. And he opened the book of Ephesians 1:3. आनी ताणें एफेसकारांचे तिसरी हावेसवर ओपन केलो बायबलांतलो. And he said, my God loves me so much that he not only speaks to me, he gives me his document in writing. And here he has written to me that he has blessed me with all spiritual blessings in heavenlies in Christ Jesus. You better change your God. ताणें सांगलें हांगासर फक्त उतरां आनी देव सांगिना पूण म्हाका बरोवन ताणें अधिकार दिला हांगासर की ताणें सगल्या बेसांवांनी म्हाका बेसांवांनी बोल्ला म्हणून. तूं तुज्या देवाक बदल वचोन. How did he recognize that that word did not come from God? ताका कशें कळ्ळें की तें उतर देवा ठांय येवंक ना म्हणून? Because the previous night he had learned that scripture. कित्याक आदले रातीक ताणें भावान ताका तें उतर शिकयल्लें. How will I recognize the voice of the good shepherd?
हांव बऱ्या गवळ्याचो आवाज कसो वळखतलो Because the good shepherd will never speak anything contradicting to his own written word. कित्याक बरो गवळी केन्नाच आपल्या उतराचेर आड केन्नाच उलोवचो ना जे And that's उतरान why आसा we as a sheep should be extremely have a relationship deeper and deeper in the word of God. देखून आमी सगळीं मेंढरां आमी देवाच्या उतराचेर अदीक आनी अदीक भितर रिगूंक जाय आनी ताची वळख घेवंक जाय. That's why he says he calls us by name. तो म्हणटा आपूण तुका नांवान उलो करता. He leads them out. तो तांकां सारके बरे वाटेंतल्यान How does चलोवन he lead them व्हरता. out? कशे भाशेन चलोवन व्हरता. Now when I went to Uganda, भाव म्हणटा आपूण युगांडा गेलो तेन्ना I only knew आपूण फकत that the place I was going त्या जागो जाणो आसलो की was वेता an extremely poor place. एकदम गरीब जागो म्हणून तो I prepared myself. आपणे आपणाकूच तयार केल्लो. 7 days. 7 दीस No food, जेवण आसचें ना no problem. आसुनी No water, उदक ना जाल्यार no उपकारता. problem. Whatever the condition, no problem. कसली थंय परिस्थिती But आसूं. Lord, when I'm going, पूण देव जेन्ना हांव वेता you said, तुवें सांगलाय I'm not saying, हांव म्हणिना you said, तूं म्हणटाय when I'm weak, हांव जेन्ना your हुस्कोत, grace तुजी कृपा in my life म्हज्या जिवितांत is in abundance. खूप आसा. जेन्ना So हांव when I'm हुस्कोत- weak, जेन्ना हांव हुस्कोत you empower me more तुजी घटाय तूं म्हाका सुबेज दिताय. and you will lead me and bring me back. तूं म्हाका व्हरतलोय आनी बरे भाशेन परत हाडटलोय. Thank you, Lord. Thank you. So the mind was already set. तर आपणे म्हजें मन थारायल्लें. So when those things happened, पूण तें जालें तिचोर अशें आपणाक मेवतोच there was no grumbling, कांयच हांव गुणगुणूंक ना, कांयच there was no म्हणूंक ना. complaining, कांयच वांकडे हांवें because the उलोवंक ना. mind was already set on it. कित्याक म्हजें मन थारलेलें आसलें. So when you are listening to the good shepherd, जेन्ना तूं बऱ्या गवळ्याचो थाळो आयकताय, you have made him the shepherd. तुवें तुजो गवळी ताका केलाय. Now you are saying, आतां तूं म्हणटाय Lord, I'm willing to set my mind on what you say. हांव म्हजें मन तुज्या उतराचेर थिरायता. I'm not going to set my mind on my emotions, म्हाका कितें भोगता कितें जाता ताचेर हांव म्हजें मन दवरचो but ना. I'm ready to agree with what you say. पूण तूं सांगताय पळय तें हांव मानून घेता. If you say, तूं तर म्हणटाय love your enemies, दुस्मानांक बोगोस and that person has hurt me a lot, आनी ताणें म्हाका खूब दुखयला, my emotions are extremely negative against him. म्हजी भावना ताचे बद्दल खूब वेगळी आसात. But because you are my shepherd, पूण तूं म्हजो गवळी देखून you are the one who gives the order. तुवें म्हाका सांगलाय देखून You are the one who gives the order. तूं म्हाका तें कोर म्हणून फरमायताय देखून You are in charge. तूं दोनी त्या आख्या सिट्युएशनाचो Then I am willing to submit to you. जाल्यार हांव तुजें उतर आयकता, मानता And the ones who submit to God's word आनी जी देवाच्या उतराक खालती जावन मानतात are the ones who have made Jesus the Lord and shepherd of their life. ताणीच देवाक आपलो दोनी आनी सोमी आनी गवळी केला. And only those who have made Jesus as the Lord and shepherd of their life जाणी कोणे जेजूक आपलो गवळी केला will experience the 4 things happening Tankats- in their life that the shepherd talks about in Isaiah 40. What was that? तांकां त्यो Just चार put that- वस्तू घडून येतल्यो. Isaiah 40 verse 11. Just put that. Those 4 things. What are the 4 things? He will feed me. He will gather me. He will carry me. And he will lead me. All the 4 things. ह्यो चारूय वस्तू आमच्या जिवितान घडून येतल्यो. देव आमचो गवळी आमच्या जेवणाची आनी सगल्यो गरजो पळयतलो. तो आमकां उखलून आपल्या वेंगेन धरतलो आनी सगले वाटेन खरे वाटेन तो आमकां व्हरतलो. So will everybody in Christian life experience these 4 things? तर ह्यो चारूय वस्तू आमच्या क्रिस्तांव जिवितान आमच्यान मेळून घेवं येता? The answer is no. आन्सर म्हणल्यार ना. Only those who are willing to agree to God's word. फक्त जी जेजूचें उतर मानून घेवंक तयार आसा, Only those who are willing to submit to God's word. देवाच्या उतराक खालती जावंक तयार आसा तांकांच तें मेळटलें. Only those who are willing to obey his word. देवाचें उतरा प्रमाणे चलोंक सोदतात तांकांच तें मेळटलें. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.
Close your eyes, please. दोळे धांपूया आमी सगळीं. Today, the Lord has been teaching us that worry is unhelpful. आज देव आमकां शिकयता की खोंती काडप, चिंतना बेश्टी वायट घेवप सारकें न्ही म्हणून. It never accomplishes anything in our life. कितेंच बरें खोंती वरवीं आमच्या जिवितांत घडोवन येना. Never is able to solve our problems. आमचे प्रश्न सुटावे जायनात. It can never change our past. आमचें फाटलें जिवीतूय आमच्यान बदलूंक जायना. It cannot control the future. फुडो आमचो फुडारूय आमी खोंती वरवीं बरो करूंक जायना. Only makes our life more and more miserable. फक्त आमचें जिवीत अदीक अदीक निसंटनाक सांपडटा. Oh Heavenly Father, मोगाळा बापा, all this time we thought सदांच आमी चिंतल्या it was okay to be full of worry खोंती काडप म्हणल्यार उपकारता अशें दिसतालें आमकां. because the world is full of worry. कित्याक संवसारानूच खोंती The भरल्या. world is full of corruption. संवसारान सगळें वायट वसता. But today you have shown us through your word पूण आज तुवें तुज्या उतरा वरवीं आमकां दाखयलें that worry is unhealthy. की खोंती काडप म्हणल्यार सारकें वायट. It causes all kinds of sickness and disease. आमच्या कुडीन खूब तरेची पिडा भितर सरतात. Lord, out of all creation, दोनया सगल्या रोचना मदें it is only man who worries, फक्त मनीसूच खोंती काडटा choking himself आनी आपणाचोच गळो दामून आपणाकूच and making Right, his Kulta. own life miserable. आनी आपलें जिवीत निसंटनाक पावयता. David was going through problems himself in his life, दावीद पातशायाकूय खूब प्रश्न आसले. but he found out that his relationship with you was a relationship of a sheep and the shepherd. पूण ताका गमोन आयलें की ताची सोयरी गोत तुजे ठांय अशी आसा एक मेंढरां आनी गवळ्या मदें आसता पळय तसली. He made you the Lord and shepherd of his life, ताणें तुका आपलो धोनी आनी गवळी म्हणून मानून घेतलो. believing स्वत मानून that you are his provider, की तूं ताका सगलें पावोवन दितलोय म्हणून, the protector, ताचो राखणदार म्हणून, the one who guides, आपणाक बरे वाटे वयल्यान व्हरता पळय तो म्हणून, the one who gathers. वायट वस्तार पावल्यार परत हाडटा पळय तो म्हणून. And David had a life of submission. आनी दाविदान आपलें जिवीत तुका वंपलें बापा. Lord, his heart was after you. ताचें काळीज तुज्याच काळजाक लासतालें. It is you who picked him up from a shepherd boy and made him a successful king. तुवें ताका एक धाकटो गवळी राखणो भुरगो आसलो पळय ताका थंयसर थान हाडून एक राजो करून दवरलोय. From Mr. Nobody, you made him somebody and you made him so great that his name is written in the Bible. तो कांयच न्ही, कोणूच ताका वळखना तसलो तुवें ताका हाडलोय आनी सगल्या आज पासून आमी ताचें उतर ताचें नांव घेता आनी ताच्या नांवा बद्दल आमी शिकता. Today you have shown us, O Lord, तुवें आयज आमकां दाखयलें दोनया that worry is unnecessary. की खोंती काडप म्हणल्यार गरजेचें न्हूच म्हणून. When we make Jesus the shepherd of our life. जेन्ना आमी जेजूक आमचो गवळी म्हूण मानून घेता तेन्ना. Lord, today you have shown us बापा आज तुवें आमकां दाखयलें that a person who is worried, जो मनीस खोंती काडटा in other words, he is saying, I'm an atheist, I don't believe. तो अशें म्हणटा की हांव जेजूचेर स्वत मानिना, म्हाका आनी देवूच ना. Today you have shown us आयज तुवें आमकां दाखयलें the three areas of our life, 3 आमच्या जिविताचे भाग. our heart, our mind and our mouth. आमचें काळीज, आमचें मन आनी आमचें तोंड. What we speak जें कितें आमी उलयता and what we believe, आनी आमी स्वत मानता we shall surely have it. तेंच आमच्या जिवितान घडोवन येतलें. Lord, today you have shown us बापा तुवें आमकां आयज दाखयलें that this negative commentary that goes on in our mind आमच्या मनान जें सगलें वायट चिंतना जीं येतात is totally destructive, तें फक्त आमचें निसंटन it करता. is poisonous तें एक वीख कशें आमच्या and leads जिवितान us to the wrong destination, आनी आमकां वायट जाग्यार व्हरता. torments us, आमचेच भितर आमकां सारकें कडू करता आमचें जिवीत. not only destroys us, फक्त आमचेंच जिवीत न्हय but through us destroys our loved ones as पूण well. आमच्या भोंवतणी आमची सगळीं घरचीं आसात तांचेंय जिवीत कडू करून उडयता. Lord, all this time we allowed our mind to talk to ourselves. जेजू इतलीं वर्सां आमी आमचें मन आमचे लागीं उलयतात तें आमी मानून घेतलें. We were never scanning those thoughts आमी ह्या उतरांचेर केन्नाच नदर मारूंक ना because we thought it was harmless. कित्याक आमकां दिसलें आसूं कितें उलयलें आमचें मन जाल्यार कांयच But जावचें ना. today you have shown us पूण आयज तुवें आमकां दाखयलें what looks to be simple जें कितें अशेंच दिसता सादें कशें is the seed of the devil ती जावन आसा देंवचाराची बियां म्हणून. trying to get complete authority and control
over our mind and over our life. त्या बियां वरवीं तो आमचे आख्खेच जिविताचेर आक्रमण करता आनी आमकां आपलीच गुलामां कशी करता. Many a times we have been saying, Jesus, you are the Lord of my life. जायते फावटी आमी तोंडांतल्यान म्हणलां जेजू तूं आमचो दोनी, आमच्या जिविताचो दोनी. But most of the time, पूण चड फावटी we have moved according to our own feelings. आमकां जें कितें दिसता कितें भोगता त्या प्रमाणे आमी चलून गेल्या. We always want to find an easy way out. आमकां सदांच सोपी वाट आमी सोदता. We don't want anything uncomfortable. आमकां कितें वायट जातलें आमचे लागीं जावचें ना, आगोट लागता तें आमी करूंक सोदिना. And we have drifted away from you. आनी अशें करून तुजे सरशिल्ली आमी पयस सरल्या. Oh Heavenly Father, मोकळा बापा, teach us to follow you, तुजे वाटेन चलूंक आमकां तूं शिकय. to submit to your word. तुजे उतरां खालती जावंक आमकां No शिकय. longer live a life of worry, खोंती काडपाचें जिवीत सारकेंच सोडून दिवपाक but शिकय. continue to believe पूण तुजेर सोत मानूंक, that you are with us. तूं आमचे बरोबर सगल्या वेळार आसाय म्हणून सोत We मानूंक. thank you, we praise you तुका आर्गां दिता, वाखाणटा आनी for showing us these दिता. truths. हें खरें ही स्वता तुवें आमच्या मुखार दवरली आनी आमकां शिकयली म्हूण तुका आर्गां In दिवन Jesus' वाखाणटा. name. जेजूच्या नांवान Amen. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. So, how many of us fall in the category of worry? Nobody. In Goa, nobody gets worried. कितलीं जाणां आमी You गोंयांत all need to go for confession. खोती काडटा. Hello, don't you get worried? So now, is worry okay or extremely dangerous? Good. खोती काडप बरें की सारकें वायट? When we come back, we will study how to deal with this worry and destroy this worry from our life. आमी परत जेवन परती येतोच आमी शिकतल्या कही खोती काडप कहें आमी तें ना करूंक जाय पळय तें.